Fáilte mhór anso go bPáirc an Chrócaigh don gcluiche mór an lae inniu idir Baile Átha Cliath agus Contae na Mí i gcluiche ceannais Chúige Laighean. An dhá fhoireann ag imeacht timpeall na páirce faoi láthair leis an banna ceoil ansan agus an pháirc ag féachaint go hiontach ar fad ar fad. Baile Átha Cliath ag lorg an aonú chraobh déag as a chéile inniu tráthnóna anso agus an Mhí ag lorg an chéad chraobh ón bhliain 2000. Is féidir linn anois súil a chaitheamh ar an dhá fhoireann anso tráthnóna. Tosnóimid ar dtús ag féachaint ar fhoireann na Mí. Tá 13 ag tosnú inniu nár thosnaigh an tseachtain seo caite nuair a bhíodar ag féachaint in aghaidh Bleá Cliath chomh maith. Tosnaíonn Monica McGuirk sa chúl le Mary Kate Lynch, Nicole Troy agus Niamh Gallogly le chéile sna cúlaithe babhta amháin eile. I mbotha lár na páirce tosnóidh Máire O'Shaughnessy taobh le Aoibhín Cleary. Chun tosaigh, siad Emma Duggan agus Marion Farrelly an bheirt atá ag imirt go nótálta ar fad do Chontae na Mí i mbliana. Ag caitheamh súil ar fhoireann Mick Bohan tráthnóna, tá an fhoireann is láidre atá ar fáil curtha amach ar an bpáirc aige. Tosnaíonn Abby Shiels sa chúl le Martha Byrne, Leah Caffrey agus Niamh Donnellan sa líne lánchúil. Tá Sinéad Goldrick thar ais arís i mbliana sa líne leathchúil taobh le Olwen Carey agus Lauren McGee. I mbotha lár na páirce tosnaíonn Jennifer Dunne agus athrú déanach déanta aige Mick Bohan anso tráthnóna. Tosnaíonn Jessica Tobin i mbotha lár na páirce ag caitheamh geansaí uimhir 17. Chun tosaigh tá Caoimhe O'Connor agus Kate Sullivan ar na cliatháin acu, le Cara Rowe ag caitheamh geansaí uimhir 15 ach tá súil go mbeidh sí sin ag taisteal timpeall na páirce. An dhá fhoireann anois fós ag siúl timpeall anso leis an banna ceoil is ní fada uainn ag caitheamh isteach anso tráthnóna. An réiteoir an lae inniu ag teacht ó Chontae Ceatharlach atá sí, Marion Hayden, a bheidh i mbun na feadóige inniu agus cluiche mór ar siúl anso againn i bPáirc an Chrócaigh agus cluiche mór Idir na fearaibh ag teacht ar a dó a chlog chomh maith. Slua deas bailithe isteach anso tráthnóna agus iad ar fad ag teacht isteach anois chun féachaint ar an gcluiche seo. Tosnóidh sé anois i gceann cúpla neomat agus gach aon rud ullamh ag an dhá fhoireann. Bhíodar amuigh timpeall a ceathrú tar éis a haon dhéag ag déanamh an taobh suas ar dhá taobh na páirce anso agus taobh suas mór groí déanta ag Contae na Mí. Bleá Cliath, bhuel, bhíodar ag imeacht tríd na línte chomh maith ag taobh suas mar sin. Caithfimid súil ar lucht bainistíochta anso, Bleá Cliath, Mick Bohan taobh le Paul Casey, Vanessa O'Connor agus Sammy Dowling gan dabht agus do Chontae na Mí. Tá Shane McCormack, fear a bhí i bhfeighil Chontae Ard Mhacha an bhliain seo caite, tá seisean ag obair le Tony Reilly agus Peter Graham i mbliana. Agus banna ceoil anseo fós ar siúl anseo againn agus ní fada uainn Amhrán na bhFiann is gach aon rud nach mór réidh anseo don chluiche mór agus bhuel ag caitheamh súil ar na scóranna go dtí seo sa chraobh seo, bhuel, Bleá Cliath tar éis teacht go dtí cluiche ceannais Cúige Laighean anseo gan aon straidhn in aon chor orthu san, 5-19 curtha suas i gcoinne Contae Laoise ach t-aon pointe amháin fachta ag Laois sa chluiche san. Bleá Cliath 4, 15 curtha suas i gcoinne Cill Dara acu agus 5, 13 an tseachtain seo imigh tharainn i gcoinne Contae na Mí. Now ag féachaint ar sin, bhí Contae na Mí, bhí 13 nách raibh ag imirt ansan acu an lá san. Bhí athrú déanta aige Shane McCormack mar bhí fhios aige go raibh sé ag imirt anso an tseachtain seo. Ag féachaint ar Contae na Mí, bhuel, bhíodar san ag taisteal go dtí cluiche ceannais Cúige Laighean, bhuadar ar Cill Dara 2, 11 le 0, 12. Bhuadar ar Contae Laoise 3, 11 le 1, 7 agus, bhuel, chailleadar gan dabht, bhí sé luaite ansan agam i gcoinne Bleá Cliath. 5 13 le 0 8. Scór mór groí curtha suas aige Bleá Cliath an lá san agus, bhuel, nach mór an chuid is mó den fhoireann curtha amach arís tráthnóna aige Mick Bohan. Cúpla athrú déanach déanta aige ach an chuid is mó dos na himreoirí, tá siad fós amuigh ar an bpáirc tráthnóna aige do Chontae na Mí. Seo é an fhoireann is láidre atá ar fáil acu inniu. Gan dabht tá Vikki Wall imithe ag imirt rugbaí i mbliana, ní bheidh sí sin amuigh ar an bpáirc tráthnóna ach fós tá Emma Duggan acu agus Marion Farrelly chun tosaigh. Beidh brú orthu san na scóranna a dh'fháilt mar. Ag féachaint timpeall na páirce anseo, ní thagann an-chuid scóranna ós na himreoirí eile ach siad an bheirt atá ag imirt istigh, uimhir 14 agus 15 ag Contae na Mí, sin iad an bheirt a bheidh ag súil na scóranna a dh'fháilt. Súil anois le Amhrán na bhFiann anseo tráthnóna agus beidh neomat ciúnais againn chomh maith in ómós do Cathal Friel a cailleadh ansan le déanaí. Bleá Cliath is Contae na Mí anois nach mór réidh anois anseo. His family, friends and the communities that he served so well, we send our deepest condolences this afternoon from Croke Park. Ar dheis Dé go raibh a anam dílis. There will be no national anthem for this final. Agus neomat ciúnais anso againn i bPáirc an Chrócaigh do Cathal Friel a cailleadh le déanaí ansin. Dúirt sé go raibh a anam dílis ansin chomh maith. Agus bhuel, an dá fhoireann nach mór réidh anois anseo, cúpla rud le déanamh fós ag Áth Cliath, iad ag rith isteach ansan is rith amach le chéile agus Contae na Mí istigh ag caint lena chéile agus bhuel, an réiteoir amuigh i lár na páirce, Marion Hayden, ní fada uainn ag caitheamh in airde anois anseo agus tús a chur leis an aicsean anseo i bPáirc an Chrócaigh tráthnóna. Agus sinn ag súil go mór leis an gcluiche seo. Beidh brú anois ar Chontae na Mí tar éis an taispeántas an tseachtain seo imigh tharainn. Bhuel, bhí fhios againn nach raibh an fhoireann is láidre amuigh ar an bpáirc aige Shane McCormack is cuma san mar tháinig Bleá Cliath isteach ansan sa chluiche san agus chuireadar scór mór groí suas agus, bhuel, beidh Mick Bohan ag súil go gcuirfidh siad an scór sin suas chomh maith tráthnóna agus beidh siad ag súil an chéad áit a dh'fháilt ansan nuair a bheidh siad ag dul chun cinn go dtí craobh craobh ansan i gceann cúpla seachtaine ar siúl acu gach aon spota gach aon bua comhaireann sé nuair a bhíonn tú ag imeacht isteach sa chraobh agus, bhuel, beidh Bleá Cliath ag tosnú ag imirt ó taobh na láimhe clé anseo amuigh ar an bpáirc agus beidh cóir na gaoithe ag Bleá Cliath sa chéad leath an gaoth láidir a dhóthain thuas anso sa bhosca tráchtaireachta agus é mar a chéile thíos ansan ar an bpáirc cím brat buí thíos ansan ag séideadh ar an dtaobhlíne agus, bhuel, beidh ag caitheamh in airde anois againn. Beimid ag faire anois, bhfuil aon athrú le déanamh ar cá bhfuil na himreoirí ag imirt amuigh ar an bpáirc. Bhuel, uimhir 6 d'Áth Cliath imithe amach ansan i lár na páirce don gcaitheamh in airde, Alwyn Carey, agus cífimid cé bhfuil suite thiar ansan ag uimhir 6 anois dóibh ansan. Uimhir 2 tar éis teacht amach, Martha Byrne imithe amach i dtreo Shelley Melia amuigh ansan ar an ndaichead slat agus cúpla athrú á dhéanamh. Emma Duggan imithe isteach ar imeall na cearnóige agus, bhuel, Caoimhe O'Connor agus Orla Nolan ag athrú taobhanna anseo chomh maith agus an réiteoir tar éis an liathróid a chaitheamh in airde agus an t-aicsean tosnaithe anseo i bPáirc an Chrócaigh tráthnóna agus an chéad seilbh faighte ag Contae na Mí agus é seolta isteach i dtreo Emma Duggan. Cad a dhéanfaidh sí anois? Na cosantóirí ag titim siar. Seilbh arís ag Contae na Mí. Ciara Smyth anois, 30 slat amach ón mbáide. Riail an bhuntáiste in úsáid. Bhfuil a dhóthain de sin? Níl. Raghaidh sé sin ar clé agus ar fóraoil ach beidh deis anois aige Contae na Mí scór a dh'fháilt anseo. Agus tús a chur leis na scóranna anso tráthnóna. Ruathar maith déanta ansan ó lár na páirce aige Ciara Smyth leis an liathróid. Chuir sí ceann ana-dheas isteach i dtreo Emma Duggan an babhta san agus beidh iarracht anois aige Duggan anois scór a dh'fháilt isteach i dtreo an ghaoth anso. Beidh sé deacair is dócha. Timpeall 40 slat amach ón mbáide. Cóir na gaoithe anois aige Áth Cliath sa chéad leath. Cífimid cad a thitfidh amach anso. Faire thíos ansan anois cúpla athrú déanta arís aige Shane McCormack thíos ansan uimhir 13 Ella Myles tar éis teacht amach na páirce anso. Agus Emma Duggan ag socrú síos anois an féidir léi an chéad scór a dh'fháilt anso agus bhuel, nóiméad caite ar an gclog againn. Emma Duggan ag socrú síos anois. Sí 30 slat amach ón mbáide nuair a scaoil sí fén gceann san bhfuil a dhóthain de sin aici. Tá cuma na maitheasa ar sin, bhuel is an polla buailte istigh ansan. Cuma dainséarach ar seo, ní raibh éinne istigh ansan aige Contae na Mí agus é glanta amach aige Bleá Cliath anso agus amach na páirce arís. Seilbh arís aige Bleá Cliath is iad ag féachaint suas na páirce anso. Cén rogha a bheidh acu? An ceann san imeacht isteach sa chúinne aige Niamh Donnellan anois. Trasna arís í arís anois anso. Ag féachaint suas na páirce. Sinéad Goldrick anois seilbh tar éis teacht ar ais ón Astráil. Ní raibh sí bainteach leo le cúpla bliain ach tá sí ar ais arís i mbliana. Is ag féachaint go maith ar an liathróid anois atá sí. Spás anois aige Sinéad Goldrick. Is í imeacht suas na páirce. Carla Rowe ag iompú na liathróide anois do Áth Cliath agus ruathar maith déanta aige Jennifer Dunne. Is í imeacht isteach ansan agus, bhuel, lámh curtha isteach ansan aige duine dos na cosantóirí agus dúirt, bhuel, Marion Hayden leo, ní féidir é sin a dhéanamh. Tógtha tapaidh ag Áth Cliath anso. Seo chugainn anois an bean atá ag imirt ar an leathad slat don chéad scór tráthnóna. Níl an ceann san curtha ar fóraoil ansan aici. Agus, bhuel, an ceann eile ar fóraoil ansan. An chéad ceann tráthnóna aige Áth Cliath gan dabht. Ach, bhuel, Orla Nolan ag cailliúint an deis ansan a bhí aici. Agus, bhuel, istigh sa chúl anois, Monica McGurk imeacht leis an gcic amach, amach i dtreo an taobhlíne arís í Lisa Young ag fáilt na caide san agus, bhuel, rith ar ais anois leo anso suas na páirce, an-chuid spáis aige Contae na Mí anso. Caithfidh siad ag casadh timpeall, ní féidir é sin a dhéanamh nuair a bhíonn tú ag imirt i gcoinne Bleá Cliath. Ella Myles ar an liathróid suas na páirce arís le Lisa Young agus, bhuel, Máire O'Shaughnessy ag imirt amuigh i lár na páirce tráthnóna, caithfimid súil a choimeád uirthi sin. Mary Kate Lynch anois agus Carla Rowe Chilton ar thóir a dh'fháil thar n-ais is na cosantóirí sa bhreis ag titim siar anois d'Áth Cliath, duine amháin sa bhreis suite thiar ansan acu. Agus, bhuel, an Mhí anois tomhaiste anso agus foighneach leis an liathróid anso. É faighte ansan aige Niamh Gallogly, bean an-dhainséarach nuair a théann sí chun cinn. Is an-chasadh ansan aige Ciara Smyth is Ciara imeacht ar an ionsaí anois. An féidir léi an liathróid a chaitheamh isteach i dtreo Emma Duggan? Cuma dainséarach anois ar so. Á, is an ceann san caillte istigh ansan aige Emma Duggan is é faighte thar n-ais aici. Bhfuil? Tá siad ag triail an liathróid a dh'fháilt ansan is an báideoir tar éis teacht amach ansan, Abby Shields, agus an réiteoir ag rá, bhuel, ní féidir é sin a dhéanamh leis an mbáideoir ach, bhuel, bhí seans ansan aige Emma Duggan báide a dh'fháilt ansan ach, bhuel, níor phreab an liathróid i gceart di. Abby Shields anois ag féachaint amach na páirce anso agus cén rogha atá aici, níl éinne ag lorg na liathróide ach tá bean amháin anois á lorg anso, seo chugainn Jessica Tobin, thosaigh sí sin an gcluiche amuigh i lár na páirce in áit Grace Coss ansan ach ní raibh éinne ag súil leis sin agus, bhuel, seilbh faighte thar n-ais ansan aige Emma Duggan, dhein sí an-mhaith an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais ach í sínte ar an dtalamh ansan Jessica Tobin a bhfuil sa physio imeacht isteach ag féachaint an bhfuil sí ceart go leor. Tá sí éirithe ina sheasamh anois, ba cheart go mbeadh sí ceart go leor. Emma Duggan anois ag tógaint an cic taobh líne anso. An-rith déanta ansan arís amuigh i lár na páirce ansan ag Aoibhín Cleary suas na páirce leo arís. Anso, 20 slat amach ón mbáide ach cóngarach don líne deiridh ach faighte anois aige Smyth. Tá sí seo ag déanamh dainséar. An-chuid dainséar sa chluiche seo go dtí seo. Ciara Smyth í ag imirt go hiontach ar fad. Déanamh go maith ansan Ciara Smyth, bhuel tá sí ag cruthú na fadhbanna ansan luath sa chluiche so Sinéad Goldrick, caithfidh sí greim a dh'fháilt di. Ansan buailte amach ansan aige Abby Shields amach i dtreo Goldrick, bhfuil sé fachta ansan aici? Tá, amuigh i lár na páirce atá siad anois ag iompú na liathróide ana-thapaidh ar fad, é fachta aige Alwyn Carey, féachann suas anois Goldrick imeacht leis an bhróig, isteach i dtreo an chúinne anseo, cé a bhuafaidh an rás? Amach i dtreo an taobhlíne, Kate Sullivan, bean ana-thapaidh ar fad nuair a chuireann sí an ceann síos, tá sí imithe, Grace agus bhuel, Kate Sullivan anois teacht ar an gciotóig anseo, Hannah Tyrrell agus an ceann san ag féachaint go maith ar fad, tá sé déanta 1,000 babhta aici agus thairis an dtrasnán ansan aige, uimhir 13 ansan do Áth Cliath. Hannah Tyrrell agus, bhuel, ag iompú na liathróide suas na páirce ana-thapaidh ar fad ansan agus scór aimsithe ansan acu. Liathróid fachta thar n-ais ón gcic amach ansan aige Contae na Mí, Lisa Young ag déanamh go maith an seilbh sin a dh'fháilt ó chic amach Monica McGurk ach, bhuel, Tá siad cuíosach mall anois ag iompú na liathróide suas na páirce anseo agus ag faire cé atá ag titim siar do Chontae Átha Cliath. Fós titim siar ansan, duine amháin sa bhreis thiar ansan ach an liathróid sin buaite ansan aige Shelley Melly an bhfuil tá cabhair ag teastáil uaithi. An raghaidh sí isteach sa chúinne? Ní raghaidh. Tá cabhair anois le teacht arís anseo. É fachta ansan aige bean a bhí ana shraith ag an mbean san, Marion Farrelly. Bhí sí nach mór duine dos na himreoirí is mó a fuair na scóranna do Chontae na Mí sa sraith. Bhí tarrac ar siúl ansan aige cosantóirí Bleá Cliath ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. An seilbh sin fachta thar n-ais aige Bleá Cliath ansan ach déanta go maith ansan aici an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Uimhir 2 ansan Martha Byrne ag fáilt an liathróid san thar ais do Bhleá Cliath ansan. Cén rogha anois aige Leah Caffrey anso? Í féachaint suas. Raghaidh sí trasna den mbáireoir, ní raghaidh. Rud maith déanta aige Jennifer Dunne ansan ach níl éinne ag lorg an liathróid anso. Caithfidh sí imeacht siar. Bhfuil a dhóthain curtha ar an gceann san aici? Tá. Bhuel, bhí an t-ádh léi ansan nach raibh an contae na Mí dúisithe ansan. B'fhéidir go mbeadh seans acu an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Abby Shields, caithfidh sí bheith cúramach anois. Teacht amach ón mbáide mar sin leis an liathróid. Ach suas na páirce le Bleá Cliath anois. Carla Rowe anois ag taispeáint ach na cosantóirí ag titim siar do contae na Mí. Cíonn sibh ansan age baile líne cosantóirí curtha suas aige contae na Mí. Carla Rowe imeacht isteach anois ansan, níl éinne cóngarach di. Beidh iarracht anois ar bháide le teacht anso, bí cinnte de san. Carla Rowe imeacht isteach. Beidh iarracht ag Niamh Hetherton, cad a dhéanfaidh sí an babhta san? Tá praiseach déanta den iarracht san an bhfuil? Agus an ceann san caillte istigh ansan aige Niamh Hetherton istigh i mbéal an bháide. Ní raibh faic le déanamh ansan aici ach scór a dh'fháilt ansan ach é san caillte, deis caillte aige Bleá Cliath ansan agus ag féachaint ar chlár na scór beidh sé sin, is dócha, beidh tionchar air sin ag an gcéad leath anso, pointe amháin an taobh agus, bhuel, Beidh sé díomách le san Cian Mick Bowen thíos ar an líne ansan is an ceann caillte ansan aige tar éis an iarracht san ach seilbh ag contae na Mí anois agus beirt fágtha istigh acu. Emma Duggan, Cill Duine Bháin, ach déanta go maith aige Sinéad Goldrick an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais ansan. Ciara Smyth an ceann san caillte aici. Carla Rowe anois le spás. Cad a dhéanfaidh sí? Ag féachaint suas na páirce ní féidir an spás seo a thabhairt do Bhleá Cliath nuair a bhíonn siad ag dul chun cinn. Hannah Tyrrell, fuair sí ceann ana-dheas tamaillín beag ó shin, bhfuil ceann eile le teacht anso? An ceann san imithe thairis an dtrasnán ach an scór eile fachta ón imirt ansan aige Hannah Tyrrell agus an tarna ceann fachta ansan aici ach tar éis 7 neomataí nach mór caite anseo againn ar an gclog agus Bleá Cliath pointe amháin chun cinn. Monica McGurk anois imeacht amach leis an gcic amach, ceann ana-dheas seolta amach i dtreo na cliatháin ansan aici. Déanta go maith ansan aige Niamh Gallogly, liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais, bhí stracadh déanta ansan aige arís déanta ansan aige Orla Nolan agus bhuel cúpla cic saor géillte aige Bleá Cliath anois sa chéad 7 neomataí anseo. Beidh an réiteoir imeacht i mbun scríobh ansan. Tá sí imeacht ag scríobh síos cúpla pointe ansan i mbealach air sin. Monica McGurk anois leis an gcic amach, bhuel, fuair sí, fuair sí ceann ana-dheas ansan go dtí Niamh Gallogly amach ar an dtaobhlíne agus, bhuel, aimsithe arís ansan aici an ceann san seolta amach i dtreo taobhlíne ar taobh eile na páirce, bhfuil sé sin cóngarach don líne ach imithe thairis an líne, bhuel, iarracht eile caillte aige Contae na Mí ansan an tseilbh sin a dh'fháilt thar n-ais. Anois, Bleá Cliath imeacht ar an ionsaí, an ceann san seolta isteach fada, bhí buartha bog á baint leis sin, Hetherton anois 40 slat amach ón mbáide, rith ar ais anois ag Caoimhe O'Connor, Carla Rowe, beidh sí ar deireadh na liathróide anseo, beidh iarracht anseo ar an mbáide, bí cinnte de san, ach í lorg rud éigin eile, bhfuil, ach iarracht ansan, ceann eile caillte istigh ansan, bhfuil cic saor bronnta ag an réiteoir, ní dóigh liom go bhfuil, tá sí ag rá go raibh sé sin lasmuigh den mbosca ansan. Cheapas féin go raibh sé sin laistigh den mbosca ach, bhuel, beidh cic saor agus ceann gan faic anois aige Bleá Cliath anseo. Beidh siad sásta an ceann seo a chur thairis an dtrasnán, bí cinnte de san, is féidir é sin a scríobh síos is dócha anseo ar an leabhar nótaí. Carla Rowe socrú síos, gheobhaidh sí an ceann seo, bí cinnte de san. Ach, bhuel, Contae na Mí, tháinig sé sin ar fad ón liathróid a cuireadh sall ar taobh eile na páirce ansin, chuir sí thairis an líne an liathróid san. Agus cailleadh an liathróid agus, bhuel, féach ar seo, nuair a cailleann tú liathróid i gcoinne Bleá Cliath, beidh scór le teacht as, bí cinnte de. Anois Carla Rowe ag scaoileadh fén gceann seo agus gan aon straon in aon chor an ceann san curtha thairis an dtrasnán ansan aici. Captaen an fhoireann gan dabht i mbliana. Agus bhuel, Monica McGurk amach leis an gcic amach, an raghaidh sí ag gearradh. Cé atá ag lorg na liathróide anseo? Tá brú anois ar an gcic amach anseo, déanta go maith aige Bleá Cliath, é sin ag moilliú síos píosa beag, bhfuil sé sin caillte istigh sa chúinne ansan aige. B'é Ciara Lawlor atá thall ansan. Monica McGurk anois, seilbh na liathróide aige Monica, ní, bhuel, ní thabharann sí an liathróid uaithi an iomarca. Lisa Young anois, seilbh anseo aici, uimhir a sé, imeacht i dtreo uimhir a sé ansan, an bheirt in aice lena chéile, Alwyn Carey agus Lisa Young. Trasna anois a raghaidh siad arís, Contae na Mí anso, níl mórán ag bogadh thuas chun tosaigh anseo acu, caithfidh siad níos mó, is dócha, bogadh a bheith ar siúl acu. Bróg curtha leis an gceann san is é caillte arís acu. É fachta thar n-ais aige Bleá Cliath is níl éinne istigh aige Bleá Cliath. Hetherton imeacht isteach anois ach é fachta thar n-ais amuigh i lár na páirce anois. Cuma dainséarach ar seo más féidir leo an bhróig a chur síos. Tá Ciara Smyth anso. An liathróid fachta aici. Bhí Emma Duggan sínte ar an dtalamh ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Trasna a raghaidh siad. Tá seilbh fós aige Contae na Mí anso. Beidh siad ag lorg scór. É fachta aige an bean atá ag imirt istigh ar imeall na cearnóige. Farrelly. An bhróig curtha síos aici. Bhí stracadh ansan. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor ach bhuel. Bhí an t-ádh ansan leis na cosantóirí. Seilbh fós aige Contae na Mí anso. Bróg curtha leis an gceann san ach, bhuel, ceann san imithe ar strae ansan. Ach liathróid eile caillte ansan. Cheapas féin go raibh cic saor ansan. Bhuel, ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Bhí Emma Duggan sínte ar an dtalamh ansan nuair a chaitheas súil ansan uirthi. Ach an cosantóirí Bleá Cliath, bhuel, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Seilbh anois aige Abby Shields istigh sa chúl. 3 scór go dtí so. Aige Bleá Cliath, ceann san curtha amach i dtreo na cliatháin ansan aici, déanta go maith aici an cic amach sin a dh'fháilt. Ach Emma Duggan anois, imeacht i mbun liathróid a dh'fháilt thar n-ais anso, Sinéad Goldrick sínte ar an dtalamh ansan. Fós seilbh anso aige Bleá Cliath, suas na páirce gan aon strain in aon chor, níl aon lámh á chur ar Jessica Tobin amuigh i lár na páirce anso. Bhuel, Máire Ó Seachnasaigh siad an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais ach bhuel, caithfidh siad a bheith níos teanna amuigh i lár na páirce ansan. Rith maith déanta aige Hannah Tyrrell, an féidir liathróid a chur isteach chuici? Ní dhéanfaidh. Caoimhe O'Connor anois imeacht ar an ionsaí agus á rith ar ais anso le Caoimhe O'Connor. Cuma dainséarach ar seo, scaoilfidh sí fé bháide anso. Seo an tríú babhta, tá siad ag gabháilt isteach ansan agus an ceann san ag teacht. Bhuel, trí bhabhta anois, bhíodar istigh ansan san spota céanna amuigh ar an bpáirc ach an báide sin tacaithe, an tríú babhta anois chuadar isteach agus an cúl sin tacaithe ansan. Agus an ceann san curtha isteach sa líontán ansan go maith aige Carla Rowe agus 1, 1 anois aimsithe ansan aici. 2 phointe fachta ansan aige Hannah Tyrrell ansan chomh maith agus féach ar chlár na scór anois, 1, 3 le 0, 1. Tá 5 phointe chun cinn agus Contae na Mí anois anso ana-scaoilte nuair a scaoileann siad an liathróid. Nuair a théann siad chun cinn cailleann siad an liathróid an-chuid. Emma Duggan ag fáil cóir leighis ansan. Tá an méar anois ag cur isteach uirthi. N'fheadar bhfuil an physio tar éis an méar sin a chur isteach arís agus, bhuel, Contae na Mí anois ag féachaint chun cinn is níl ach duine amháin istigh acu. Seo chugainn anois í, liathróid fachta ansan an bhfuil, bhfuil sé fachta aige sna cosantóirí? Níl. Leah Caffrey tuillte an liathróid sin a fháilt thar n-ais. Marion Farrelly anois, cóngarach don dtaobhlíne, gearrfaidh sí tríd anso arís. Bhfuil a deasóg in úsáid anso tráthnóna aici? Bhí cúpla duine ag stracadh arís ansan ach cic saor géillte ansan aige cosantóirí Átha Cliath agus, bhuel, tá sí ag rá nach bhfuil, dhein sí faic as an tslí ansan ach, bhuel, Bhí sé le feiscint ón áit amuigh anso thuas sa bhosca tráchtaireachta go raibh stracadh ar a gheansaí ansan agus, bhuel, Carla Rowe imeacht isteach ansan ag caint le Mick Bohan ansan agus cífimid cén teachtaireacht a bhí ansan aici. Emma Duggan fós amuigh ar an bpáirc, tá sí ceart go leor arís, an méar sin, n'fheadar an mbeidh cur isteach arís ansan ag an physio, n'fheadar. Ach cé scaoilfidh fén gceann so, cheapas féin go mbeadh Emma Duggan ag tógaint é seo ach níl, sé Farrelly atá ag tógaint an cic saor so agus an réiteoir ag rá tabhair isteach é sin, bhí duine éigint imeacht i mbun caint ansan nó rud éigint ach beidh Emma Duggan anois imeacht i mbun an cic saor so. Scaoilfidh sí fé 20 slat amach ón mbáide isteach i dtreo Cnoc 16. Ní bheidh aon strain ag baint leis seo. Bean a bhí an-sraith aici. 0-38 scóráilte sa sraith i mbliana aici. Is mór an méid é sin ós na ciceanna saora chomh maith agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán is bhí sé sin ag teastáil go géar uathu. 0-2 go dtí so ag Contae na Mí. Beidh siad díomách leis sin. Liathróid amuigh ar an bpáirc. Níor féidir le Abby Shields é sin a bhualadh amach go dtí go mbeidh an liathróid sin glanta amach. Cífimid cén crot a bheidh ar Bleá Cliath anois anso don gcic amach. Is Contae na Mí ag cur brú éigint anois orthu. An raghaidh sí ag gearradh? Abby Shields ag féachaint amach anso, amach i dtreo an cliathán. Orla Nolan an sprioc. Amach léi. Suas le Ciara Lawlor chomh maith. Bhfuil sé sin fachta aige Nolan? Cífimid cé a bhuafaidh an rás anois anso. Agus beirt acu imeacht i mbun na liathróide. Déanta go maith aige Nolan. An liathróid sin ag stopadh cóngarach don líne. É fachta aige Alwyn Carey. Agus Ciara Smyth síos an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus arís Bleá Cliath ag cur síos an bhróig ansan nuair a théann siad tapaidh. Tá cuma na maitheasa orthu. Orla Nolan, 45 méadar amach ón mbáide. Hannah Tyrrell ag lorg liathróid istigh sa chúinne. Raghaidh siad fada isteach i dtreo imeall na cearnóige. Caithfidh Monica McGurk teacht amach anso. Bhí ceart don mbáideoir teacht amach don gceann san ach bhí an t-ádh léi nach raibh Caoimhe O'Connor ábalta an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus Caoimhe O'Connor sínte amuigh ansan. Ach, bhuel, éirí ina sheasamh go dtí anois. Ag féachaint anois cén crot atá ar Chontae na Mí chun tosaigh anso. An-chuid daoine thiar anois acu ach triúr fágtha chun cinn. Duine amháin seasamh ar an ndaichead slat acu agus beirt fágtha istigh, Emma Duggan agus Farrelly, an bheirt dainséarach istigh ag imeall na cearnóige ag Contae na Mí. Ach, bhuel, suas dian is na himreoirí eile is dócha an liathróid sin a dh'oibriú amach dóibh. Monica McGurk anois, imeacht leis an gcic amach. Raghaidh sí gearradh amach i dtreo na cliatháin leis seo. Aimsithe ansan aige Aoibhín Cleary, déanta go maith aici. Seilbh anois aige Lisa Young agus raghaidh siad amach i dtreo lár na páirce. Cad é an chéad rogha eile a bheidh ag contae na Mí? An liathróid seo a chur chun cinn. An méid san déanta acu. Amach i dtreo Shelley Melia. Ag imirt an daichead slat atá sí. Cóngarach di ansan aige Niamh Donnellan. Déanta go maith aige Melia. Imeacht chun cinn anois anso. É fachta anois aige Farrelly arís agus ag gearradh tríd atá siad. Babhta amháin eile leis an chiotóg. Ní bhfuil a dhóthain air sin, ní dóigh liom go bhfuil, mar tá Abby Shields ansan chun é sin a ghlanadh suas gan aon strain in aon chor. Agus bhuel, an sprioc arís, Orla Nolan. Téann sí siar, faigheann sí an liathróid agus bíonn sí imeacht suas na páirce agus Hannah Tyrrell an-fhada amach ón mbád anso. Ait go leor aige Bleá Cliath. Beirt fágtha istigh go dtí so anois acu. Kate Sullivan fágtha istigh le Niamh Hetherton chomh maith. É fachta anois aige Goldrick anois 45 méadar amach ón mbád. An ceann san arís curtha isteach ansan acu ach bhí Carla Rowe tar éis éalú. Bhí sí, bhuel, bhí sí imithe isteach ansan. Dá mbeadh an pas i gceart, bhí sí istigh arís babhta amháin eile agus seilbh arís aige Lisa Young. 1-3 le 0-2 anois. Nuair a bheifeá ag féachaint air is dócha, 2 bhabhta tá Contae na Mí tar éis na scóranna a dh'fháilt agus bhuel 4 bhabhta aige Bleá Cliath. Bhuel, féachaint ar chlár na scór, tá 4 phointe idir an dhá fhoireann. Raghaidh siad fada anois leis seo. Emma Duggan imeacht isteach anseo. Cé a bhuafaidh an rás ach an cosantóir ag déanamh go hiontach ar fad ansan, Leah Caffrey. Bhí, bhuel, sin é an tarna babhta anois. Nach mór go raibh Contae na Mí istigh chun cúl a dh'fháilt. Ach na cosantóirí Bleá Cliath a chuir stop leis sin. Raghaidh siad amach i dtreo lár na páirce arís is Carla Rowe. Ag féachaint suas cé thá fágtha istigh anois aige Bleá Cliath, raghaidh Hannah Tyrrell imeacht isteach sa chúinne arís thíos anso os mo chomhair agus, bhuel, Niamh Hetherton chomh maith agus Katie New ag faire air sin ach féach air seo agus an t-aicsean fós ar siúl, Goldrick imeacht isteach i dtreo an chúinne agus Kate Sullivan triail an liathróid sin a dh'fháilt ansan ach, bhuel, bhí súncín beag sa dream ansan is dócha agus beidh iarracht anois aige Hannah Tyrrell scór a dh'fháilt anso. Agus, á, bhuel, nach mór leath tríd an chéad leath anso, cruinn díreach leath tríd an chéad leath anso le 15 neomataí caite ar an gclog againn, 1-3 le 0-2. Agus, bhuel, Bleá Cliath socraithe síos go tapaidh anso sa chéad leath. Bhí trí, nach mór trí iarracht ar bháid acu, ceann amháin tógtha. Agus Hannah Tyrrell anois ag teacht amach anso chun an cic saor seo a thógaint. Kate Sullivan an sprioc ansan nuair a chuireadar an liathróid isteach. Bhí súncín beag sa dream ansan. Hannah Tyrrell imeacht i mbun cainte anseo leis an maor líne go bhfuil sí san áit ceart. Ach bhuel, níl sí róshásta go bhfuil duine dos na cosantóirí seasta taobh léi. Ag caitheamh síos an clog anois atá sí, is dóigh liom. Hannah Tyrrell anois ag socrú síos le cóir na gaoithe gan dabht aige Bleá Cliath anseo sa chéad leath. Agus slua maith anois teacht isteach don gcluiche seo, gan dabht. Na fearaibh ag imirt tar éis an gcluiche seo agus an ceann san tite ag gearradh istigh i mbéal an bháide. Iarracht caillte aige Bleá Cliath ansan. Monica McGurk ag déanamh go maith an liathróid sin a dh'fháilt. Contae na Mí anois ag teacht amach. Cóngarach don dtaobhlíne atá siad anois nuair a raghaidh siad amach leis an gcic pas anso. É fachta ansan acu. Shelley Melia ag taispeáint ar an ndaichead slat ach an rith le teacht ag Katie New anso. Bean Rath Eo agus í imeacht suas na páirce agus bhuel ceann ansan scaoilte go maith ansan aige Contae na Mí agus beidh seilbh aige Hannah Tyrrell agus Carla Rowe, sin é an beirt is dócha, an beirt laoch atá aige Bleá Cliath, beirt acu ag imirt lena chéile le cúpla bliain anuas anois. Kate Sullivan anois ana-thapaidh nuair a théann sí chun cinn. Ag lorg cic saor atá siadsan. É fachta anois aige Hannah Tyrrell anois anso. Scaoilfidh sí fé, chuir sí an cic saor amú ansan tamaillín beag ó shin ach ní dhéanfaidh sí babhta san é. Thar an dtrasnán aici babhta amháin eile is Kate Sullivan ag déanamh go maith an liathróid sin a dh'fháilt agus é ag cur i bhfearas ansan aici. Agus ag féachaint ar an gclog, 17 neomataí caite anseo againn sa chéad leath. Ceann san buailte amach aige Monica McGurk ach, bhuel, cic saor géillte ansan aige Orla Nolan. Sin é an tarna cic saor géillte aige Orla Nolan anois sa chéad leath. Caithfidh sí bheith cúramach anois. Ciara Lawlor anois, seilbh aici. Caithfidh na contae na Mí anois bheith níos tapúla nuair a théann siad chun cinn. Seo chugainn bean atá dainséarach nuair a chuireann sí an bhróig síos chomh maith, Aoibhín Cleary. Alwyn Carey triail an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais is, bhuel, Bleá Cliath ag oibriú an-chruaidh ar fad. Seo chugainn anois O'Shaughnessy, an ceann san buailte isteach i dtreo an chúinne ansan, cé a bhuafaidh an rás? Leah Caffrey is an ceann san curtha isteach sa chúinne ansan ach é fachta thar n-ais aige cosantóirí Bhleá Cliath, bean a bhí mar réalt anuraidh gan dabht ansan agus é buaite ansan aige Leah Caffrey. Goldrick anois i spás anso, Páirc an Chrócaigh chun an liathróid sin a scaoileadh isteach i dtreo bean atá dainséarach Hetherton. Bíonn sí seo ag cruthú fadhbanna nuair a gheibheann sí an liathróid. An scaoilfidh sí fé scór ansan? Ní dhéanfaidh agus ceann eile scaoilte ansan aige Bleá Cliath agus cic saor eile géillte ansan ag an réiteoir agus an ceann san scaoilte ansan ag an réiteoir. Máire O'Shaughnessy anois agus an ceann san arís Orla Nolan anois. Sin é an tríú ceann anois aige Orla Nolan. Táim ag scríobh síos anso ag féachaint cad tá an réiteoir ag rá leo. Sin é an tríú ceann aige Orla Nolan anois. Caithfidh sí bheith an-cúramach ar fad. Tá 2 tic ansan fachta aige Orla Nolan anois. Caithfidh sí bheith cúramach. Agus bhuel, seilbh aige Contae na Mí anois ón gcic saor anseo, cén crot atá orthu chun cinn? Emma Duggan imithe isteach arís taobh le Marion Farrelly, an bheirt acu ag seasamh in aice lena chéile istigh ar imeall na cearnóige agus bhuel, riail an bhuntáiste fós aige Contae na Mí anseo agus bhuel, sínte ar an dtalamh ansan arís aige Caoimhe O'Connor agus bhuel, stop. Bímid ag stopadh agus ag tosnú sa chluiche seo. Cic saor eile géillte dos na cosantóirí anseo agus ní fada uainn an leabhar anois is dóigh liomsa ón réiteoir anseo. Tá Baile Átha Cliath anois imithe chun stop a chur leis an gcluiche seo gach aon babhta bíonn seilbh aige Contae na Mí. Tá siad ag tá siad ag iarraidh na ciceanna saora thiar ansan. Agus bhuel Carla Rowe imithe síos ansan ag caint arís ar an dtaobhlíne thíos ansan. Tá sí ag imeacht ag caint le Paul Casey anois an babhta seo agus le Mick Bohan. Ní róshásta atá Mick thíos ansan. Ach bhuel, bhí sé sásta nuair a bhí sé ag féachaint suas ar chlár an scóir mar 1-4 le 0-2. B'fhéidir anois go mbeadh 0-3 anseo againn, gaoth láidir anseo againn tráthnóna, bhfuil a dhóthain de sin ag Emma Duggan? Níl, é tite istigh i mbéal an bháid ansan. Ach bhuel, dorn curtha leis an gceann san aige Abby Shields ach gheobhaidh Ciara Smyth é seo. Ciara Smyth anois, fén slat amach ón mbád agus an ceann san scaoilte arís aige Contae na Mí agus bhuel, gan aon straon in aon chor, gheobhaidh Jennifer Dunne an liathróid thar n-ais agus bhuel, suas na páirce anois le Martha Byrne leis na liathróide. Leah Caffrey arís, amach i dtreo Lauren McGee anois, cuirfidh Lauren an bhróig síos anso, bí cinnte de san. An-láidir nuair a théann sí chun cinn, is féach an spás anois ag osclú suas do Bhaile Átha Cliath anso leis an bhróig, an ceann san curtha isteach i dtreo ansan aige Kate Sullivan ach déanta go maith ansan aige Nicole Troy ach é fachta thar n-ais aige Baile Átha Cliath agus níl éinne istigh anois ach Hetherton arís, babhta amháin eile ach déanta go hiontach ar fad ansan aige Katie New. An liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais do Contae na Mí agus Contae na Mí anois ag fás isteach sa chluiche seo dá bhféadfaidh sí ábalta scór nó dhó a dh'fháilt. 10 nóimeataí fágtha anso sa chéad leath againn. Bheidís ana-shásta ach féach an díreach ráite agam, níl ach duine amháin thiar anois, Jennifer Dunne anois ag gearradh isteach anso. Beidh seans ar chúl anso againn, Jennifer Dunne imeacht isteach, an féidir léi dorn a chur leis sin agus an tarna cúl fachta aige Baile Átha Cliath anso ach arís Contae na Mí ana-liobarnach go maith ag teacht amach leis an liathróid ach bhuel creidiúint do Bhaile Átha Cliath cé a bhí ann ach Jennifer Dunne chun an liathróid sin a dh'fháilt ach dorn a chur leis agus báide eile fachta acu agus, bhuel, féachaint ar chlár an scóir anois, tá cuma níos fearr anois air seo do Bhaile Átha Cliath. 2, 4 le 0, 2. Ní féidir le Contae na Mí na scóranna a aimsiú anso sa chéad leath. Ceann eile caillte ansan aige. Amuigh i lár na páirce arís ach féach an spás anois atá acu. Alwyn Carey, an scaoilfidh sí fé scór ansan? Ní dhéanfaidh. Amach i dtreo an taobhlíne. Joe. Sinéad Goldrick anois, cad a dhéanfaidh sí? Spás aige Goldrick anois leis na ciotóga babhta san, ní hea, leis an ciumhais na bróige gabh mo leithscéal, ach é glanta suas aige cosantóirí Contae na Mí anois. Ag féachaint ar crot Contae na Mí, bíonn an-chuid daoine thiar acu. Ach nuair a théann siad amach dtí'n bpaiste seo amuigh ar an bpáirc, ní féidir leo is dócha an cic pas sin a chur isteach. Emma Duggan anois ag imeacht stiúradh na himeartha píosa beag anso. Ansan curtha isteach sa chúinne arís ach é caillte ansan an bhfuil Shelley Melly ag triail na liathróide sin a dh'fháilt thar n-ais. Cad a dúirt an réiteoir? Réiteoir Marion Hayden a rá go raibh Sonc sa drom ansan nó rud éigint, nó lámh leagtha ar an liathróid ar an dtalamh. Beidh iarracht arís ag Emma Duggan isteach sa ghaoth. Gaoth mhór anseo againn i bPáirc an Chrócaigh tráthnóna agus an slua anois ag fás anseo. Beidh slua deas anseo againn sa darna leath is cosúil. Emma Duggan anois an scór ag teastáil go géar uathu anois 2 4 le 0 2. 8 neomataí go leith go dtí leath am anseo againn. An lá chun a bheith ag imirt caide. An ghrian amuigh, teas deas againn agus gaoth ag séideadh chomh maith. Emma Duggan anois. Ceann san seolta isteach, titfidh sé seo gearr istigh i mbéal an bháide suas le Abby Shields. Cé a gheobhaidh seilbh? Bhfuil sé fachta aige Contae na Mí? Níl. Cosantóirí Bleá Cliath arís thiar ansan agus Orla Nolan anois ag iompú na liathróide. Carla Rowe seasta ar an ndaichead slat. An féidir léi Carla Rowe a dh'fháilt ann leis an liathróid san? Ní féidir. Tá sí fós ag imeacht anso. Orla Nolan fós ag gearradh tríd na cosantóirí. Bróig curtha leis anois aici Joe Kate Sullivan. Cad a dhéanfaidh Kate anois? Cosantóir cóngarach léi, Nicole Troy. Ach Kate Sullivan ag déanamh go hiontach ar fad, socróidh sí síos chun scór a dh'fháilt. Hannah Tyrrell ag teacht ar an gciotóig ach é déanta 1,000 babhta aici agus é déanta babhta amháin eile aici. Curtha thairis an dtrasnán aige Hannah Tyrrell agus scór eile fachta aici ansan. Ag féachaint tríd na nótaí anso, bhuel, beirt atá ag iompú na liathróide do Bhaile Átha Cliath. Sé Orla Nolan atá ag iompú na liathróide suas na páirce, Carla Rowe chomh maith agus Hannah Tyrrell ag fáilt na scóranna dóibh. Bhuel, tá an scéal sin cloiste cheana againn. Tá an scéal sin cloiste cheana againn, bí cinnte de. Seilbh aige Contae na Mí anois arís anseo. Sin é an paiste céanna go bhfuil siad fós i dtrioblóid amuigh ar an bpáirc ach bhuel Emma Duggan ag iompú anois amuigh ar an ndaichead slat agus caithfidh sí seo anois is dócha teacht isteach sa chluiche píosa beag eile. Lauren McGee cóngarach léi ansan. Ag lorg cabhair anois atá sí. Seilbh fachta thar n-ais ansan aige Contae na Mí ach rómhall anois is dócha. Na cosantóirí ag titim siar. Jennifer Dunne ag déanamh go maith ansan stop a chur le Máire O'Shaughnessy ansan arís. Emma Duggan ag stiúradh na himeartha. Tite ar an dtalamh ansan duine de na cosantóirí. Tá súil agam go bhfuil sí ceart go leor. Iarracht anois aige Contae na Mí scór éigin a dh'fháilt anso. Shelley Melia an ceann san curtha thairis an dtrasnán an bhfuil ach an ceann san curtha ar strae agus amú ansan aici ar taobh na láimhe deise. Iarracht eile caillte aige Contae na Mí. Sin é an tríú ceann is dóigh liom. Ag féachaint síos ar na nótaí ansan curtha amú ansan acu. Agus bhuel, Abby Shields leis an gcic amach anso. Bhuel, Ní raibh mórán le déanamh sa chéad leath aici, raibh sí fada leis seo. An sprioc ná Sinéad Goldrick is níl aon cóngarach in aon chor in aice léi. Lauren McGee is cóngaraí léi. Beirt dos na cosantóirí seo chugainn uimhir 5 agus uimhir 7 Átha Cliath. Féach an áit go bhfuil siad amuigh ar an bpáirc. Suas na páirce a raghaidh siad. Lauren McGee ag lorg scór. Tá cuma na maitheasa ar an gceann san. Tá ceann eile fachta aige Bleá Cliath agus níl aon straidhn in aon chor ag teacht anois leis na scóranna seo. Agus, bhuel, imeacht isteach anois aige leath am i gceann sé neomataí. Beidh an-chuid le rá anois aige Shane McCormack thíos ansan. 2, 6 le 0, 2. Is mór an méid é seo. Is mór an méid é. Shane McCormack thíos ansan, tá sé i mbun cainte ansan thíos ansan le Tony Reilly thíos ansan cóngarach leis. Beirt acu ag caint lena chéile, caithfidh sé teacht suas le rud éigin anois sa darna leath seo. Beidh cóir na gaoithe acu gan dabht ach, bhuel, ní chuirfidh cóir na gaoithe liathróid thairis an dtrasnán duit. Agus buailte amach aige McGoldrick ansan arís, sé sin caillte ansan, bhuel, réiteoir imeacht i mbun cainte anseo le Jennifer Dunne. Ní raibh mórán le baint leis sin is dócha, bhí sí imeacht i dtreo na liathróide. Liathróid buailte amach ansan aige Monica McGurk. Agus sínte ar an dtalamh ansan Máire O'Shaughnessy. Is mór an cailliúint é seo do Chontae na Mí. A bheadh ar Máire O'Shaughnessy an pháirc a dh'fhágaint. Ní dóigh liom go bhfuil sí chun é sin a dhéanamh ach, bhuel, cífimid cad a thitfidh amach anois is, bhuel, braon uisce imeacht isteach dos na himreoirí anois mar é ana-the amuigh ar an bpáirc tráthnóna. Tá gaoth deas ag séideadh ach é fós ana-the thuas anso sa bosca tráchtaireachta chomh maith. Is cruinniú beag ar siúl anois aige Contae na Mí amuigh ar an bpáirc ansan. Agus Shane McCormack thíos ar an líne ag triail teachtaireacht éigint a chur isteach chucu chun stop a chur leis na hiarrachtaí ar bháide mar tá dhá bháide fachta aige Áth Cliath ach bhuel chun na chun an fhírinne a rá bhí cúig iarracht ar bháide acu sa chéad leath go dtí so. Féachann siad na scóranna go dtí so tá cúig Tá 14 bháide fachta acu i dtrí chluiche sa chraobh na sraithe anseo. Cúige Laighean agus Jonathan Murphy ag déanamh a líne thíos ansan tráthnóna. Teacht amach amuigh ar an bpáirc ansan le teachtaireacht éigint ón réiteoir. Máire O'Shaughnessy fós sínte ar an dtalamh anseo. Á, éirithe anois, beidh an ceart go leor arís agus, bhuel, beidh caitheamh in airde anseo againn. Bhí seilbh aige Contae na Mí ansan, n'fheadar cén cinneadh a rinne an réiteoir ansan ach, bhuel, athrú á dhéanamh anois aige Contae na Mí anois i gceann soicind amháin. Beidh Kerry Cole uimhir a 30 ag téamh suas thíos ansan acu. Cífimid anois bhfuil sí le teacht isteach nó cén Athrú atá istigh ag ceann le Shane McCormack. Ach an seilbh arís aige Hetherton anseo. Beidh iarracht eile ar bháide anseo. Orla Nolan ag scaoileadh fé agus thairis an dtrasnán go saoráideach agus gan aon straidhn in aon chor. Tá ceann eile fachta aige Bleá Cliath agus cosantóirí Chontae na Mí. Ní raibh aon radharc in aon chor orthu sa mbabhta san. Athrú le déanamh anois aige Contae na Mí. Tá uimhir a sé á thógaint amach ansan acu. Lisa Young ag teacht amach agus Kerry Cole imeacht isteach. So féachaint síos anso 2 7 fachta aige Bleá Cliath sa chéad leath 2 6 ón imirt. Is mór an méid é sin féachaint síos ar na scóranna agus mar a bhí luaite ansan agam bhí cúig iarracht ar bháide acu sa chéad leath, tá dhá cheann tógtha acu. Ní féidir na hiarrachtaí sin a thabhairt dos na himreoirí seo mar tá imreoirí an-mhaith ar fad ar fad is an cic amach céanna tógtha amach ansan aige Monica McGurk agus é sin caillte arís acu déanta go maith aige Orla Nolan an seilbh sin a dh'fháilt thar n-ais Caoimhe O'Connor anois Caoimhe ciúin go leor go dtí so sa chluiche seo. Ní féidir na súile a thógaint ó Caoimhe O'Connor. Nuair a théann sí sin ar an ionsaí leis an liathróid, bíonn cuma dainséarach anois uirthi. Alwyn Carey ag gearradh tríd, beidh an séú iarracht ar bháide anso sa chéad leath imithe againn. Carla Rowe anois, arís Alwyn Carey, bróg curtha le Alwyn leis an liathróid agus thairis an dtrasnán ansan aici. Agus, bhuel, ceann eile ón imirt fachta aige Bleá Cliath ansan agus sinn ag druidim i dtreo leath ama anois anso agus cuma na maitheasa ar Bleá Cliath anso, 2-8 anois le 0-2. Agus na scóranna á n-aimsiú aige Bleá Cliath anois, paiste luachmhar anois é seo sa chluiche seo. Is Contae na Mí anois i dtrioblóid anois imeacht isteach aige leath am. Dhá scór, ní mór an méid é. Ceann ón imirt sin eile agus ceann ó chic saor, ceann amháin fachta aige uimhir 12 Ciara Smyth tar éis 3 neomataí sa chluiche seo agus ceann eile fachta ó chic saor ansan aige Emma Duggan. 13 neomataí a bhí caite ar an gclog nuair a d'aimsigh sí an scór sin. Nach mór 20 neomataí is dócha nuair a bheimid imeacht isteach aige leath am caite ón uair deireanach go bhfuaireadar scór. Suas na páirce leo anois, an féidir leo b'fhéidir báide a dh'fháilt anois roimis leath am, is ceithre nóimeataí anois fós ar an gclog againn anso. Ceann san scaoilte ansan arís. I lár na páirce ag Jennifer Dunne ag cur brú ar an liathróid anso. Silt an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus, bhuel, Jennifer Dunne, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor, é fachta thar n-ais ansan aige Alwyn Carey agus Alwyn Carey anois ag déanamh go maith an liathróid sin a chur chun cinn. Seo chugainn bean ana-thapaidh ar fad, Kate Sullivan. Nuair a gheobhaidh sí seo seilbh, cuirfidh sí an ceann síos is raghaidh sí ar an ionsaí. Sinéad Goldrick amach chun cinn chomh maith. Seo chugainn Nicole Trice, an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais ach cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan a dúirt an réiteoir Marion Hayden. Cheapas féin go nach raibh mórán mícheart leis sin. Agus bhuel, beidh an réiteoir ag imeacht i mbun cainte anois le Kate Sullivan anois an babhta san seo a mbeidh sé sin. Ní féidir é sin a dhéanamh. Monica anois ag teacht amach chun an cic saor seo a thógaint. Tá sí siar anois, tá duine amháin sa bhreis thiar ansan acu. Ansan tógtha aige McGurk istigh sa chúl. Ach trasna arís le Contae na Mí. Siad rómhall anois sa phaiste so den bpáirc teacht amach. Cosantóirí Bleá Cliath ag titim siar líne ar líne anseo. Arís Ciara Smyth, fuair sí scór an-dheas ansan sa tríú neomat ach í ciúin go maith tar éis é sin agus bhuel ag faire anois go bhfuil Kate Sullivan á ghaire. Trasna ar aghaidh siad arís Katie New. 45 méadar amach ón mbáide Emma Duggan ar an daichead slat acu. Uimhir 11 Shelly Melia agus Marion Farrelly istigh sa líne lánthosach aige Contae na Mí ach seo é an trioblóid, ní féidir leo an liathróid a dh'fháilt isteach agus rith an ráis anois anso le Bleá Cliath arís. Cad déarfaidh an réiteoir i ngeall air sin? Chuir sí lámh ar an liathróid ansan ar an dtalamh agus seilbh fós aige Bleá Cliath so cuma dainséarach anois ar seo. Níl ach duine amháin chun cinn acu. Cabhair anois ag teacht ó Carla Rowe. Beidh an séú iarracht ar bháide imeacht isteach anso i gceann soicind amháin. Carla Rowe anois ag féachaint an féidir léi scór a dh'fháilt. Bhuel ní féidir fós. Seilbh anois aige Niamh Hetherton. Siar ar aghaidh siad arís anso, tomhaiste go maith, ní ró-mhinic a chíonn tú Bleá Cliath imeacht siar leis an liathróid. Agus bhuel, Jennifer Dunne, amuigh ar lár na páirce is an physio imeacht isteach anso, féachaint bhfuil sí ceart go leor ansan, b'é Alwyn Carey atá sínte ansan, sea. Jennifer Dunne anois leis na bróga bán is í féachaint an féidir léi an liathróid sin a chur isteach. Cén rogha a bheidh aici? Cuirfidh sí ceann ard isteach, ní dhéanfaidh, siar ar aghaidh sí go Lauren McGee. Scór an-dheas fachta aige Lauren ansan cúpla neomat ó shin, bhfuil sí ag lorg ceann eile? Lauren anois 40 slat amach ón mbáide. Is ag féachaint an féidir léi scór a dh'fháilt. Sinéad Goldrick, iompú na liathróide do Bhleá Cliath. Carey anois éirithe ina sheasamh arís, babhta amháin eile. Siar ar aghaidh siad anois. Seo é an crot a bhfuil ag teastáil ó Chontae na Mí. Gach aon taobh thiar den liathróid acu is an ceann san caillte ansan acu. Bhfuil sé fachta arís aige Orla Nolan? Í Orla Nolan ag déanamh go hiontach ar fad nuair a fhaigheann sí aon deis in aon chor seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Tá sí ag fáil seilbh do Bhleá Cliath agus í ag déanamh obair na gcapall amuigh ansan dóibh tráthnóna. Is í ag imeacht suas síos na páirce chun an liathróid a dh'fháilt thar n-ais agus 2, 8 anois le 0, 2 agus bhuel nóimeat go leith anois go dtí leath am. Beidh iarracht eile imeacht isteach ar bháide. Cad déarfaidh an réiteoir mar gheall ar an gceann san? Cé thá sínte ar an dtalamh ansan? B'é Kate Sullivan? Ní hea. Ní dóigh liom go é Kate athá sínte ar an dtalamh ansan. Ní hé. Cím Kate Sullivan thíos ansan. Chímid anois cé atá ansan. B'é Niamh Hetherton athá ar an dtalamh ansan. Sinéad Goldrick b'fhéidir atá thíos ansan agus bhuel, bhí sí imithe suas na páirce ansan, sé, Sinéad Goldrick thíos ansan ar an dtalamh. Bhí an ceann san ard a dúirt an réiteoir. Bhfuil cic saor bronnta ag an réiteoir? N'fheadar ní nó, tá sí ag imeacht ag caitheamh isteach an liathróid. Bhí cinneadh ceart is dócha ag an réiteoir chun creidiúint a thabhairt di. Cinneadh ceart déanta ansan aici. Liathróid sin a chaitheamh in airde mar, bhuel, ní raibh mórán ann, bhí sí ag imeacht i dtreo na liathróide agus bhuel nuair a chaith an babhta go mbíonn gortú cinn nó aon rud mar sin, Ceart ag an réiteoir an fheadóg sin a shéideadh. Seilbh anois ag an réiteoir Marion Hayden agus neomat anois le caitheamh go dtí leath am anseo againn 2 8 le 0 2 cluiche taitneamhach go maith anseo. An-chuid seilbh aige Bleá Cliath Sinéad Goldrick anois ag lorg scór anois anseo. Tá ceann amháin fachta ag an bean ar an gcliathán eile Lauren McGee seo chugainn Lauren McGee anois ar an liathróid anseo Orla Nolan tá scór tuillte aici. Gheobhaidh sí scór eile. Címid san go bhfuil crot aige Arís, iarracht eile imithe isteach ansan, Carla Rowe, an ceann san curtha ar clé agus ar fóraoil ansan agus ní mór an méid atá curtha ar fóraoil ansan acu agus nóimeat amháin anois go dtí leath am anseo. Gá mór le Contae na Mí anois imeacht suas na páirce anseo chun scór a dh'fháilt. Ceann amháin curtha ar fóraoil ansan sa chéad leath ag Bleá Cliath agus féach air sin. Scóranna agus na staitisticí ar fad scaoilte síos anseo againn agus, bhuel, Iad ag imirt go hiontach ar fad Bleá Cliath anseo sa chéad leath. Emma Duggan anois, ceann íseal isteach ansan. Gheobhaidh Emma Duggan an liathróid ar ais anois anseo. Tá scór go géar ag teastáil anseo uathu agus an ceann san curtha suas sa spéir ansan acu. Gheobhaidh Abby Shields é seo agus an ceann san scaoilte amach thairis an líne ansan acu. Agus bhí sé sin ait go leor ó Emma Duggan. Nuair a bhíonn sí i gcónaí istigh ansan sa phaiste san cuireann sí an ceann síos agus bíonn scór le teacht as ach, bhuel, 10 soicind go dtí leath am anois anseo. Abby Shields ag bualadh na liathróide. Fada amach anseo i dtreo Lauren McGee. Preabfaidh sé seo cóngarach don líne ach é fachta gan aon strain in aon chor aige Lauren McGee agus Orla Nolan anois anseo liathróid seilbh amuigh i lár na páirce agus an bonnán séidte anseo i bPáirc an Chrócaigh anseo sa chéad leath agus, bhuel, siad Áth Cliath atá ag imirt go hiontach ar fad. 2-8 curtha suas sa chéad leath aige Baile Átha Cliath, 0-2 sin uile curtha suas go dtí seo aige Contae na Mí. Beidh Shane McCormack ana-dhíomách ar fad anseo le Contae na Mí sa chéad leath ach beidh an ghaoth sa darna leath acu agus beidh siad ag súil go mbeidh athrú mór sa darna leath acu. Ag caitheamh súil ar na himreoirí a d'aimsigh na scóranna seo sa chéad leath, is tapaidh is dócha is féidir liom féachaint ar Contae na Mí. 2 scór faighte acu san, ceann amháin ó Ciara Smyth ón imirt sa tríú neomat agus ceann eile faighte ansan aige Emma Duggan tar éis 13 neomataí ón gcic saor agus féachaint ar taobh eile na páirce bhuel na scóranna ag teacht anso tiubh tapaidh anso do Bhaile Átha Cliath sa chéad leath. 5 iarracht ar bháide acu, 2 cheann aimsithe acu, ceann amháin ag teacht ó uimhir 8 Jennifer Dunne, chuir sí dorn leis an liathróid san agus ceann eile aimsithe ansan aige Carla Rowe, captaen an fhoireann gan dabht agus ag féachaint síos anso an liosta 2, 7 faighte aige Baile Átha Cliath ón imirt sa chéad leath, ceann amháin ag teacht ó chic saor. Agus, bhuel, na scóranna ag teacht ó timpeall na páirce le Hannah Tyrrell ag aimsiú cúpla ceann agus, bhuel, Carla Rowe í féin ag fáil cúpla ceann eile. Bhuel, sin, sinn ag súil go mór leis an darna leath anseo i bPáirc an Chrócaigh. Fanaigí linn, beidh na himreoirí ag teacht amach ní fada uainn arís an t-aicsean. 20 slat amach ón mbáide ach cóngarach don líne deiridh ach faighte anois aige Smyth. Tá sí seo ag déanamh dainséar. An-chuid dainséar sa chluiche seo go dtí seo. Ciara Smyth í ag imirt go hiontach ar fad. Agus, bhuel, Kate Sullivan anois teacht ar an gciotóig anseo. Hannah Tyrrell agus an ceann san ag féachaint go maith ar fad. Tá sé déanta 1,000 babhta aici agus thairis an dtrasnán ansan a thabhairt do Bhaile Átha Cliath nuair a bhíonn siad ag dul chun cinn. Hannah Tyrrell, fuair sí ceann ana-dheas tamaillín beag ó shin, bhfuil ceann eile le teacht anseo? An ceann san imithe thairis an dtrasnán ach an scór eile. Caoimhe O'Connor anois imeacht ar an ionsaí agus á rith ar ais anseo le Caoimhe O'Connor. Cuma dainséarach ar seo, scaoilfidh sí fé bháide anseo. Seo an tríú babhta, tá siad gaibhte isteach ansan agus saor atá siad san. É faighte anois aige Hannah Tyrrell anois anseo. Scaoilfidh sí fé, chuir sí an cic saor amú ansan tamaillín beag ó shin ach ní dhéanfaidh sí an babhta san atá ráite agam. Níl ach duine amháin thiar anois, Jennifer Dunne anois ag gearradh isteach anseo. Beidh seans ar chúl anseo againn. Jennifer Dunne imeacht isteach an féidir léi dorn a chur leis sin agus an tarna cúl faighte aige. Ach Kate Sullivan ag déanamh go hiontach ar fad. Socróidh sí síos chun scór a dh'fháilt. Hannah Tyrrell ag teacht ar an gciotóig ach é déanta 1,000 babhta aici agus é déanta babhta amháin eile aici. Curtha thairis an uimhir 7 Áth Cliath. Féach an áit go bhfuil siad amuigh ar an bpáirc. Suas na páirce ar aghaidh siad. Lauren McGee ag lorg scór. Tá cuma na maitheasa ar an gceann san. Tá ceann eile faighte aige Bleá Cliath agus níl aon straidhn in aon chor ag teacht anois. Tús anois leis an darna leath anseo. Féachaint suas ar chlár na scór babhta amháin eile, 2, 8 le 0, 2 anois. Caithfidh Contae na Mí anois a teacht amach anseo sa darna leath le tine ar a gcraiceann chun cúpla scór a dh'fháilt agus casadh éigint a chur ar an gcluiche seo mar Bleá Cliath saoráideach go maith sa chéad leath bhíodar ag aimsiú na scóranna. An mórán brú in aon chor orthu. Chaon babhta gur chuadar chun cinn an líne leathchúil sin do Bhleá Cliath. Sinéad Goldrick agus Olwen Carey agus Lauren McGee ag oibriú ana-mhaith le chéile is chaon babhta gur chuireadar Chuireadar an ceann síos is chuadar chun cinn, bhí na scóranna ag teacht as. Imithe ó lár na páirce anois, cífimid ansan Olwen Carey imithe amach arís anso, Martha Byrne imithe isteach aige uimhir 6 ansan do Bhleá Cliath. Agus bhuel, na lucht bainistíochta ag teacht trasna na páirce anso, gan dabht an cluiche mór le teacht anso chomh maith láithreach. Bleá Cliath agus Contae an Lú le teacht tráthnóna agus an slua anois ag bailiú isteach chun súil a chaitheamh ar an gcluiche so agus an tarna leath a dh'fháilt. Is an fada thíos ansan uimhir 14, Niamh Hetherton imithe amach i dtreo an 40 slat agus Kerry Cole imithe curtha isteach ansan chomh maith aige Contae na Mí anso don darna leath. Agus Lisa Young tugtha amach as an imirt ansan acu. Ag Contae na Mí, ní dóigh liom go bhfuil aon athrú eile déanta ag an lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath ná Contae na Mí ag leath am agus Jennifer Dunne sínte ar an dtalamh ansan agus bhuel suas na páirce anois ar ó seachtain is iad seo Emma Duggan anois ag fáilt na liathróide 40 slat amach ón mbáide stractha ansan aige Cé bhí ansan an babhta san Lauren McGee arís an ceann san tógtha tapaidh ansan aige Contae na Mí bhí iarracht ansan acu scór a dh'fháilt agus beidh iarracht eile anois le teacht anso an ceann san tógtha tapaidh ansan agus Emma Duggan ag lorg scór anois anso chun tús a chur leis na scóranna anso sa darna leath. Emma Duggan ag socrú síos anois, bhuel, níor fuair, níor fuair Emma Duggan scór ón Ag féachaint síos ansan, 13 neomataí a bhí caite ar an gclog againn, an uair deireanach go bhfuaireadar scór. Agus beidh ceann eile anois le teacht anso, bí cinnte de san. Mar ní mórán go gcuireann Emma Duggan ar strae. Abby Shields leis an gcic amach anois ansan, nóimeat amháin caite anso againn. Sa tarna leath, an chéad scór fachta aige Contae na Mí, sin é an teachtaireacht a bhí ann ag leath am is dócha. An chéad scór den darna leath a dh'fháilt. Orla Nolan imithe síos ansan ar an dtalamh agus, bhuel, suas na páirce le Marion Farrelly anois. An féidir léi scór a dh'fháilt? Bhí lámh fágtha istigh ansan ag an bhuel, dúirt an réiteoir, an cinneadh ceart déanta ag an réiteoir ansan. Bhí lámh fágtha istigh ansan aige Lauren McGee. An cinneadh ceart déanta ansan acu. É sin a bhronnadh. Orla Nolan fós ar an dtalamh anso. Gan dabht ag féachaint siar ar an chéad leath ansan, 2 tic sa leabhar ansan aige an réiteoir Marion Hayden do Orla Nolan agus, bhuel, Mick Bohan, uaireanta tógann sé na himreoirí sin amach as an imirt. Cífimid cad a dhéanfaidh sé. Rud éigin leis na súile anois, is dóigh liom gur thit rud éigin amach as na súile ansan. Agus Emma Duggan ag socrú síos anois, 30 slat amach ón mbáide ar taobh na láimhe deise anso. Cóir na gaoithe anois aige Duggan anso. An féidir léi an ceann seo a chur idir an dhá pholl anso agus scór eile a dh'fháilt agus 0-4 a chur ar chlár an scóir. Ceann san seolta isteach ansan aici. Titfidh sé seo gearr istigh i mbéal an bháide. Bhfuil dorn curtha leis an gceann san? Níl. Glanta amach ansan aige Abby Shields. Cad a dhéanfaidh Abby? Brú anois á chur ag tosaithe Contae na Mí ar an liathróid ach é glanta amach ansan aige Bleá Cliath babhta amháin eile. Sinéad Goldrick, an ceann san scaoilte ansan ach é fachta thar n-ais aige Contae na Mí babhta amháin eile. Imithe isteach ansan, éalaithe isteach Ciara Smith. Í arís, tá seilbh arís aige O'Shaughnessy. An féidir léi báide a dh'fháilt? An féidir leo scór éigin a dh'fháil? Titfidh sé seo gearr arís ansan agus an ceann san, bhuel, gan aon straidhn in aon chor, Abby Shields istigh ansan ag piocadh suas na liathróide. Bhfuil cabhair anois le teacht anso? Caithfidh siad an liathróid seo a dh'fháilt amach anso Bhleá Cliath. Shields arís istigh sa chúl. Sinéad Goldrick ag taispeántas na liathróide anso. Bhí lámh fágtha istigh aige. Duine des na himreoirí ansan do Contae na Mí, deacair na huimhreacha a dh'fheiscint nuair a bhíonn siad casta taobh eile. Arís ansan, ceann éalaithe isteach ansan, Kate Sullivan anois amach ar an ionsaí, cuma dainséarach anois ar seo, Monica McGurk amach siar, cuma dainséarach anois ar seo, bhí 5 iarracht ar bháide sa chéad leath, beidh iarracht eile anois le teacht anso, Hannah Tyrrell istigh san imeall na cearnóige, Niamh Hetherton, an dtógfaidh sí scór éigin, Hannah Tyrrell arís, ag iompú na liathróide, an-bhlocáil thiar ansan ar an líne ansan arís ag Contae na Mí. Bhuel é sin é an seachtú babhta anois is dócha a bheifeá ag comhaireamh go raibh Contae raibh, bhuel, imreoirí ansan, Mick Bohan istigh chun báide a dh'fháilt agus uimhir 4 ag teacht amach ar an bpáirc anso. Olivia Gore anois ag teacht isteach, cé thá á thógaint amach aige? Katie New anois ag tógaint amach anso aige Sinéad, or Sinéad, Shane McCormack. Bhí sé ait go leor nach rinne sé an athrú sin ag leath am. B'fhéidir go raibh sé ag tabhairt seans do Katie New, é b'fhéidir gortú éigint a chaitheamh di nó rud éigint. Anois, Monica anois ag tógaint a gcic. So, an cic saor san caillte ansan acu. cuma dainséarach anois ar seo. Carla Rowe, Caoimhe O'Connor arís, gheobhaidh sí seilbh thar n-ais. Cad a thitfidh amach anseo? Riail an bhuntáiste, bhfuil? Carla Rowe arís, ana-bhlocáil arís thiar ansan aige sna cosantóirí. 8 iarracht ar bháide aige Bleá Cliath sa chluiche seo agus, bhuel, 2 cheann tógtha. Ní féidir na deiseanna sin a bheith á thabhairt uait mar chosantóir thiar ansan. An gheobhaidh Ciara Smyth é seo? É fachta aige Sinéad Goldrick arís babhta amháin eile. Ana-chluiche á imirt aige Sinéad Goldrick anso do Bhleá Cliath. Ana-chluiche á imirt amuigh ansan aige Sinéad Goldrick do Bhleá Cliath agus arís an ceann san buailte amach ansan aige i dtreo Orla Nolan. Orla Nolan ag stiúradh na himeartha do Bhleá Cliath arís isteach i dtreo an chúinne anso i dtreo Hannah Tyrrell, cóngarach di ansan, uimhir 3 Mary Kate Lynch do Chontae na Mí. Hannah Tyrrell arís ach cúpla scór fachta aici. Sinéad Goldrick amach tríd ansan agus, bhuel, beidh an réiteoir ag tógaint a leabhar amach as an póca anois is dócha. Beidh tic imeacht isteach sa leabhar ansan. Ní féidir é sin a dhéanamh. Agus, bhuel, Baile Átha Cliath anois ag socrú chun brú anois a chur ar an gcic amach anso. Agus, bhuel, féachaint mar a Hannah Tyrrell anois ag socrú síos, an féidir léi scór a dh'fháilt? 2-8 anois le 0-3. Níl aon scór fós fachta anseo sa darna leath aige Baile Átha Cliath ach is cosúil go mbeidh an chéad scór anois ag teacht anseo ó bhróig Hannah Tyrrell. Ní Níl aon dearúd déanta leis an liathróid san, curtha thairis an dtrasnán aici. Scór eile aimsithe ansan nach mór 5 nóimeataí caite anseo againn, 4 nóimeataí caite anseo. Shelley Melia á thógaint amach anseo aige Shane McCormack agus uimhir 19. Maeve Byrne ag teacht isteach. Dhá athrú déanta anois aige Shane McCormack anseo sa darna leath. Is Monica McGurk istigh sa chúl ag lorg an cic amach fada, raghaidh sí fada leis seo. Amach i dtreo an taobh líne, bhfuil sé sin buailte, buailte ansan Megan Tyne, bhuel níl an ainm luaite go dtí so sa chluiche so í ciúin go leor. An imreoir nuair a bhíonn sí ag imirt go maith, lámh fágtha istigh arís, babhta amháin eile aige Lauren McGee ansan agus an leabhar ag teacht amach ag an réiteoir. Agus, bhuel, Contae na Mí imeacht fós chun cinn anso, bhfuil ceann eile caillte ansan acu, is gan aon straon in aon chor, Niamh Donnellan thiar ansan ag fáilt na liathróide thar n-ais. Lauren McGee arís. Trasna le Jennifer Dunne anois, seilbh aige Bleá Cliath 40 méadar amach óna chúl fhéinig. Leah Caffrey ag lorg cabhair éigint, Abby Shields ag teacht amach as an chúl. Agus arís compordach go maith ar an liathróid, bhí sé díreach ráite agam, bhí an t-ádh leo é sin a dh'fháilt thar n-ais ansan. Déanta go maith ansan aige Niamh Donnellan suas na páirce le Lauren McGee anois, caithfidh sí seo bheith cúramach chomh maith, an réiteoir ag faire uirthi. Cúpla cic saor géillte ansan aici. Isteach ar aghaidh sí, rith maith déanta anois anseo aici, Carla Rowe an sprioc. Carla Rowe anois ag gearradh tríd anseo, Kate Sullivan arís, Carla Rowe, féach air sin mar gluaiseacht, ar scór iontach le teacht anseo, níl an ceann san curtha ar fóraoil aige Bleá Cliath ansan ach ana-imirt go dtí san chun an deis sin a dh'fháilt os comhair na bpollaí ansan ach bhuel, mí-ádh léi leis an gcic san. Monica anois ag féachaint amach cén rogha a bheidh aici. An raghaidh sí fada? Ciara Smyth ag lorg liathróid, déanta go maith aici an liathróid sin a chur amach i dtreo Aoibhín Cleary amuigh i lár na páirce. Fachta aige Aoibhín ansan. Siar a raghaidh siad arís i dtreo Monica McGurk istigh sa chúl. Caithfidh sí bheith cúramach anois. Bleá Cliath ag cur brú suas ar an liathróid anso. Agus, bhuel, uimhir 2 ansan, Martha Byrne do Bhleá Cliath, titim siar píosa beag. Ach fós, ba cheart go mbeadh na huimhreacha aige Contae na Mí, liathróid seo a dh'fháilt amach agus an méid san déanta aici, cóngarach don dtaobhlíne arís, ag gearradh tríd anso agus suas na páirce. Emma Duggan an sprioc, cad a dhéanfaidh Emma Duggan ar dh'fhaill sí seilbh? Cóngarach di ansan, Niamh Donnellan, Emma Duggan ana-dhainséarach ar fad, Farrelly, í seo ana-dhainséarach chomh maith, an féidir leo scór a dh'fháilt ansan ach an ceann san caillte arís aige Contae na Mí. Marion Farrelly, bhuel, mí-ádh ag baint leis an bpas san. Ní raibh Emma Duggan in aon chor ag féachaint ar an liathróid agus, bhuel, Olwen Carey anois ag teacht amach do Bhleá Cliath go saoráideach go maith. Orla Nolan arís amuigh i lár na páirce. Seilbh fós aici, Carla Rowe, ana-rith ag Carla i gcónaí, bíonn sí ag rith agus ag lorg na liathróide. An ceann san seolta isteach anso, cuma dainséarach anois anso, fichead méadar amach ón mbáide. An raibh sonc sa drom ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Seilbh fós aige Bhleá Cliath, bhfuil sínte ar an dtalamh ansan duine de na himreoirí. Gheobhaimid amach cé. Cé a bhfuil ann i gceann soicind amháin? Seo chugainn an bean dainséarach, Kate Sullivan. Gearrfaidh sí isteach ar a deasóg arís babhta amháin eile ach í teann léi ansan. Ach an bhfuil an réiteoir ag rá go raibh a lámh fágtha istigh ansan aige sna cosantóirí agus beidh iarracht anois anso aige Bhaile Átha Cliath scór eile a dh'fháilt anso ó bhróig Carla Rowe. Agus, bhuel, Baile Átha Cliath anois ag brú teacht arís anso ar an gcic amach. Monica McGurk, tchíonn sibh ansan age baile. Is dócha an pictiúr atá os bhur gcomhair anso, Lauren McGee brúite suas acu, Sinéad Goldrick brúite suas na páirce, uimhir 2 ansan. Martha Byrne brúite suas chomh maith, Jennifer Dunne, Olwen Carey, iad ar fad brúite suas aige Bleá Cliath anois anso don gcic amach so. Caoimhe O'Connor fágtha amuigh ar an gcliathán ansan aige Mick Bohan go dtí so sa chluiche so. Ach Carla Rowe anois ag socrú síos cruinn díreach os comhair na bpollaí agus gan aon straon in aon chor. Ceann eile curtha thairis an dtrasnán aige Bleá Cliath agus is mór an méid na scóranna anois atá le teacht uathu. Agus, bhuel, athrú á dhéanamh anois, uimhir a sé á thógaint amach aige Mick Bohan agus, bhuel, Grace Coss ag teacht isteach. Bhí Grace scaoilte síos chun tosnú ach, bhuel, ní thosnaigh sí in aon chor. Is uimhir 11 Orla Nolan á thógaint amach aici aige Mick Bohan agus, bhuel, Ellen Gribben ag teacht isteach. Agus Ellen Gribben ag teacht isteach ansan. Orla Nolan, bhuel, ag stiúradh na himeartha go dtí so do Bhleá Cliath ach Mick Bohan is dócha ag féachaint síos ansan. Bhí cúpla stracadh déanta aige Orla Nolan sa chéad leath. Bhí dhá cheann nó trí cinn scaoilte isteach sa leabhar ag an réiteoir Marion Hayden agus bhuel cinneadh ceart déanta ansan aige lucht bainistíochta Bhleá Cliath í a thógaint amach as an imirt mar is fearr a bheith ag imirt le cúigear déag ná ceathrar déag bí cinnte. An ceann sin buailte amach ansan is ana-bhall amuigh i lár na páirce ansan aige Jennifer Dunne. Cuma dainséarach arís do cosantóirí anso do Contae na Mí, Niamh Hetherton ag gearradh tríd anso. Beidh iarracht eile ar bháide anso bhfuil an tríú ceann le teacht anso ana-shábháilte istigh ansan. Cóngarach don líne, an polla buailte istigh agus an tríú bhabhta ansan ach é críochnaithe isteach sa chúl aige Caoimhe O'Connor do Bhleá Cliath. Ceann eile fachta ansan acu. Bhuel, bhí iarrachtaí ar bháide imeacht isteach tiubh tapaidh ansan. Bhí ana-shábháilte aige Monica McGurk. Níorbh féidir léi faic a dhéanamh i mbealach ar an tríú ceann. Bhí trí iarracht ar bháide ansan acu. Agus, bhuel, Caoimhe O'Connor a bhí ann chun críoch a chur leis sin agus is dócha críoch a chur leis an gcluiche seo mar féach ar an scór, 3, 10 le 0, 3, Bleá Cliath gan aon straon in aon chor ag cur suas scór mór millteach anseo sa chéad leath agus cruinn díreach isteach sa darna leath anseo, 10 nóimeataí caite agus, bhuel, báide 1, 2 fachta acu. Ach tá réiteoir imeacht i mbun cainte anois anseo le Niamh Hetherton. Cad a déarfaidh sí léithe? Ní dóigh liom go raibh mórán ann. Ach duine dos na himreoirí sínte ar an dtalamh ansan, bhfuil cárta buí le á bhronnadh anso? Ní dóigh liom go raibh cárta buí le bronnadh ansan. Ní raibh, bhfuil? Cárta éigin ag teacht amach as a phóca anso, a bhfuil? Ní, ní dúirt an réiteoir go bhfuil sé ceart go leor go dtí. Níl sí chun faic a dhéanamh go dtí so. Niamh Hetherton fós ag feitheamh anseo leis an réiteoir, tá sí fós ag scríobh rud éigint. Megan Tyne á thógaint amach anois aige Shane McCormack chomh maith agus uimhir a 23 ansan Ailbhe Leahy ag teacht amach chun píosa den aicsean a dh'imirt tráthnóna. Niamh Hetherton, cárta buí bronnta ansan. Ní raibh. An t-ádh ansan le Hetherton, bhí is dóigh liom bhí sé istigh ina cheann ag an réiteoir rud éigin a dhéanamh ach níor dhein sí faic i mbealach air. Ach 3 10 le 0 3 anseo i bPáirc an Chrócaigh agus bhuel Bleá Cliath na máistrí amuigh ar an bpáirc go dtí seo. Monica McGurk anois ag tógaint an cic saor so ceann mór groí le buatais mór groí scaoilte isteach ansan aici agus gan aon straon féach air seo cosantóirí Bhleá Cliath ag teacht amach Jessica Tobin Déanamh go maith an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais arís. Cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Amuigh i lár na páirce, Máire O'Shaughnessy anois, seilbh ansan aici. Anois caithfidh siad a bheith cúramach anois anseo, Contae na Mí, ana bhrú á chur ar an liathróid anseo aige Grace Coss a tháinig isteach ansan do Bhleá Cliath. Bhí Grace chun tosnú an gcluiche seo. Thosnaigh Jessica Tobin amuigh ansan amuigh i lár na páirce. Seilbh arís anseo anois aige Ciara Lawlor. Brú á chur ar an liathróid anois ansan aige Kate Sullivan ach déanta go maith aige Ciara Lawlor arís babhta amháin eile. Máire O'Shaughnessy anois amuigh i lár na páirce, Contae na Mí foighneach anois sa ghluaiseacht seo. Caithfidh siad rud éigin a dhéanamh anois anso, ní haon mhaitheas a bheith ag imirt liathróid amuigh i lár na páirce. Mary Kate Lynch anois leis an bhróig an babhta san agus an ceann san caillte arís aige Contae na Mí, é sin déanta nach mór 20 bhabhta sa chluiche seo. Tá an liathróid caillte acu. Ó Carla Rowe anois cóngarach don dtaobhlíne. Tá a fhios ag Mick Bohan anois bhfuil a dhóthain déanta sa chluiche seo is dóigh liomsa. 3 10 le 0 3. Is Lauren McGee anois déanta amach aici. Cúpla coiscéim eile tógtha ansan aige Lauren McGee ach féach air seo. Caoimhe O'Connor anois ag gearradh tríd anseo. Cuma dainséarach anois ar Á, an pas deireanach sin caillte ansan aige Caoimhe O'Connor. Ocht iarracht ar bháide sa chluiche seo ag Baile Átha Cliath, 3 cinn tógtha acu. Nach mór ceann eile le scríobh síos anso againn. Ella Myles, déanamh go maith ansan an liathróid sin a dh'fháilt arís do Chontae na Mí ach bhuel, is chun cinn a chaithfidh siad a bheith imeacht anois anso. Déanta go maith ansan ag uimhir a 23 ansan, Ailbhe Leahy, ceann san seolta isteach sa chúinne. Ansan buaite arís ansan aige Marion Farrelly, caithfidh sí rud éigin a chruthú anso. É fachta thar n-ais aige Leahy arís agus cuma dainséarach anois anseo a bhfuil é fachta ansan aige uimhir a sé ansan ach caillte arís ansan go Contae na Mí, iarracht eile caillte istigh ansan acu agus le teacht amach leis an liathróid Leah Caffrey. Sínte ar an dtalamh ansan. Beidh amach i gceann soicind amháin cé atá sínte ar an dtalamh ansan do Contae na Mí. Ach bhí sí ceart go leor arís babhta amháin eile. Cúpla athrú á phleanáil thíos ansan aige Mick Bohan arís ar an líne ansan an bhfuil. Gheobhaimid amach i gceann soicind amháin anois cén plean atá aige. Is Aoife Kane anois ag teacht isteach an bhfuil. Tá Aoife Kane ag teacht isteach agus Lauren McGee á thógaint amach aige Mick Bohan. Bhuel, bí ag caint ar cleasaíocht is bí ag caint ar na cinní cearta a dhéanamh ar an líne. Orla Nolan, bhí 2 tic istigh sa leabhar ag an réiteoir agus, bhuel, Lauren McGee sa bhád céanna agus, bhuel, an bheirt acu tógtha amach as an imirt aige Mick Bohan. Ní theastaíonn ó Mick na cártaí buí sin a dh'fháilt in aon chor. An cinneadh ceart déanta ansan is dócha a bheifeá ag súil. Réiteoir fós ag caint le Sinéad Goldrick anseo. Seilbh ag Leah Caffrey, bhuaigh sí an liathróid sin thar n-ais go hiontach ar fad ar fad ansan do Bhaile Átha Cliath. Sin ag druidim i ndáil 12 nóimeataí caite sa tarna leath anseo againn. Seilbh anois aige Leah Caffrey anseo. Grace Cass ag lorg liathróide. Bhfuil Grace chun an liathróid seo a bhuachtaint? Tá. Is cosúil go mbeidh. Liathróid aici i gceann soicind amháin. É faighte anois anseo aici. Amuigh i lár na páirce. Grace Cass trasna arís í. Féach ar an rith. Bean a thosnaigh an rud ar fad. Sinéad Goldrick leis an bhróig. Isteach i dtreo Kate Sullivan ach an ceann san caillte ansan aici. Bhuel, bhí sí thíos san Astráil ansan le cúpla bliain. Is dócha go raibh a ciceáil difriúil thíos ansan. Is cuma san an-chluiche á imirt aici. Seilbh anois ag Contae na Mí. Caithfidh siad scór éigin a dh'fháilt anso. Caithfidh siad báide a dh'fháilt nó rud éigint. Sínte ar an dtalamh ansan uimhir a 23 ansan. Ailbhe Leahy. Bleá Cliath anois ag caitheamh isteach na hionadaí ansan. Nicole Owens ag teacht isteach. Nicole Owens ag teacht isteach do Bhleá Cliath. Arís Bleá Cliath ag cur cúpla duine nua isteach anso sa tarna leath chun údar rith a chur isteach sna cosa is dócha. Bhuel, Nicole Owens imithe isteach ansan ar imeall na cearnóige cóngarach do Kate Sullivan atá tagtha amach ansan. Ab é? Sínte arís ansan Caoimhe O'Connor imeacht isteach. Ní hé, Ellen Gribben imeacht isteach cuíosach láidir ansan. Emma Duggan imeacht ag caint leis an maor líne thíos ansan, Gráinne Sands. Sínte ar an dtalamh ansan uimhir 13 ansan Ella Miles. Sé sin dainséarach go maith aige Caoimhe O'Connor agus an réiteoir. Rud éigin tar éis teacht anseo. Ní raibh mé cárta éigin anseo, tá sí imeacht ag scríobh is dócha tic éigin ag scríobh síos sa leabhar. Ní raibh is dócha bheifeá ag súil, ní ba cheart go mbeadh an cluiche sin tosnaithe in aon chor ansan na himreoirí fós sínte ar an dtalamh ansan uimhir a 23 Ailbhe Leahy sínte ar an dtalamh ansan is cárta buí bronnta cárta buí bronnta ar Ellen Gribben. Bhí cruinn díreach tar éis tagtha isteach agus ní bheidh Mick Bohan róshásta leis sin thíos ansan ar an líne. Dainséarach go maith is dócha. Iadsan agus, bhuel, Ellen Gribben imithe isteach ansan chun suí síos i gcomhair 10 nóimeat. An dtabharfaidh sé seo spreagadh éigin anois do Chontae na Mí teacht aniar beag a dhéanamh? Liathróid fós thíos ansan aige Emma Duggan is fós 2 imreoir sínte anois aige ach ag seasamh arís anseo ag Contae na Mí. Uimhir a 23 ansan, Ailbhe Leahy seasta arís. Emma Duggan anois ag stiúradh na himeartha ansan, raghaidh sí isteach sa chúinne. Tá sin gearraithe amach ansan arís aige Bleá Cliath. Tá ag Niamh Donnellan an babhta seo. Féach cé atá thiar ansan arís. Stiúradh na himeartha arís. Taithí na mblianta anois aige Carla Rowe, captaen an fhoireann. Tá a fhios aici seo conas na cluichí móra seo a dh'imirt. Agus bhuel, Bleá Cliath anois go saoráideach. Sinéad Goldrick ag teacht amach leis an liathróid anseo. Grace Cass amuigh i lár na páirce. An Mhí anois ag titim siar ach bhfuil sé ródhéanach. Nicole Owens istigh sa chúinne. Déanta go maith ansan. Seilbh a dh'fháilt ar ais arís. Nicole Owens ag gearradh siar anseo an naoú babhta tráthnóna. Bhfuil sé imithe isteach anseo den bpaiste anseo amuigh ar an bpáirc. Bhfuil an ceathrú báide le teacht? Níl. Glanta amach arís aige cosantóirí contae na Mí. Cóngarach don líne ansan ach déanta go maith aige na cosantóirí le cabhair ó Monica McGurk an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Agus contae na Mí fós beo anseo. Níl an ceathrú báide imithe isteach go fóillín. 3 10 le 0 3 an scór anseo i bPáirc an Chrócaigh agus 17 nóimeataí le caitheamh sa chluiche seo. Caithfidh contae na Mí anois teacht isteach sa chluiche seo le fuinneamh mar níl siad ag aimsiú na liathróide ná faic in aon chor. Emma Duggan anois ag gearradh tríd Aoibhín Cleary anois don chéad bhabhta tráthnóna. Caithfidh siad scór a dh'fháilt anseo. Ba cheart go mbeadh báide tagtha amach ansan ach níl. An ceann sin curtha thar an dtrasnán ansan ón imirt ansan aige Aoibhín Cleary. An tarna scór aimsithe sa darna leath acu. 2 scór fachta sa chéad leath, 2 scór fachta sa darna leath. Ashley McCabe anois ag teacht isteach do Contae na Mí. Díreach tagtha isteach ansan i gcomhair cúpla neomat sin eile a bheidh sí mar ionadaí sealadach sin eile. Agus an imeacht ag seiceáil anseo thíos ansan go mbeidh sí ceart go leor thíos ansan. Agus, bhuel, Aisling McCabe curtha amach ar an bpáirc ansan aige Shane McCormack ach arís duine dos na himreoirí eile sínte anso tráthnóna. Contae na Mí anso sa darna leath, na himreoirí is na gortuithe, an-chuid gortuithe á dh'fháilt acu. Abby Shiels amach gearradh leis an gcic amach, an sprioc aimsithe ansan aici. Uimhir 19 ansan do Áth Cliath, Aoife Keane fachta ansan aici. Agus, bhuel, Sinéad Goldrick anso fós ag stiúradh na himeartha. Bhí sí miseáil is dócha gur cúpla mí ach, bhuel, ní bheifeá ag féachaint ar an gcluiche seo ag rá an méid san. Duine de na himreoirí is fearr amuigh ar an bpáirc go dtí seo sa chluiche seo. Bhí déanamh go hiontach ar fad. Bleá Cliath amuigh i lár na páirce arís. Raibh siad gearradh leis an gcic pas an babhta seo ach é fachta thar n-ais ansan arís aige Contae na Mí. Uimhir 30 ansan, Kerry Cole ag déanamh go maith an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus sínte ar an dtalamh ansan Caoimhe O'Connor. Bhuel, an réiteoir ag imeacht i mbun cainte arís anseo. Bleá Cliath is dócha ag cur stop leis an gcluiche seo. Chaon babhta go mbíonn rith an ráis anseo le Contae na Mí nuair a bhféachann sé go bhfuil rudaí ag imeacht dóibh, cuirfear stop leis mar Bleá Cliath ach suas anseo leis na Chaon babhta go mbíonn seans in aon chor aige Contae na Mí rud éigin a thógaint, bíonn cic saor agus Caoimhe O'Connor anois ag imeacht ag siúl arís anseo an bhfuil cárta buí eile bronnta thíos ansan ar Caoimhe O'Connor an bhfuil nó bhfuil sí á thógaint amach as an imirt. Gheobhaimid amach i gceann soicind amháin anois. An sí cóngarach don dtaobh líne anseo? Níl. Na Micíní ag imeacht isteach arís anseo aici. Mick Bohan ag imeacht ag caint léi sin eile. Agus shíl go raibh sí ag siúl ansan chun imeacht suí síos ach níl. Agus uimhir a 26 tagtha chun páirce ansan. Uimhir a 23, Ailbhe Leahy, imithe ón imirt do Shane McCormack agus Contae na Mí agus Orla Mallon tar éis teacht isteach ansan ach, bhuel, seilbh anois aige Máire O'Shaughnessy. Caithfidh sí cúpla liathróid a chaitheamh isteach is dócha i dtreo imeall na cearnóige bige. Lámh leac ar an liathróid ansan ar an dtalamh aige Leah Caffrey. Beidh seilbh anois aige Emma Duggan is níl éinne istigh ar imeall na cearnóige acu. Caithfidh Máire O'Shaughnessy rud éigin a dhéanamh anois anseo. Carla Rowe ag seasamh ansan os comhair na liathróide ach ní féidir é sin a dhéanamh. Grace Coss ag seasamh os comhair na liathróide anois anseo. Na cleasaíocht ar fad ar siúl aige Bleá Cliath anseo sa darna leath. Ceann san buailte isteach aige Emma Duggan á dhóthain de sin aici bhfuil tá an ceann san curtha thar an dtrasnán aici. Leath sí tríd an darna leath anseo i bPáirc an Chrócaigh 3 10 le 0 5. Bleá Cliath, bhuel, 3 bháide aimsithe acu agus chun an fhírinne a rá leat, bhí hocht iarracht ar bháide acu sa chluiche seo. Bhíodar istigh sa phaiste san istigh os comhair os comhair Monica McGurk agus na cosantóirí agus bhíodar ábalta is dócha deis a scaoileadh isteach ar bháide ach bhuel 3 cinn tógtha go dtí seo. Cuma dainséarach orthu nuair a théann siad chun cinn ach cúpla athrú déanta aige Mick Bohan anso sa darna leath. Ach fós, bhuel, iad i gceannas ar an gcluiche seo. Gan aon straon in aon chor déanta go maith aige Orla Mallon, an tseilbh sin a dh'fháilt. Emma Duggan anois, 20 slat amach ón mbáide. Caithfidh sí rud éigin a chruthú anso agus ceann eile curtha thairis an dtrasnán aige Emma Duggan agus Contae na Mí anois dúisithe anso píosa beag. Bhí mise fada súil le teacht aniar mór anso, an bhfuil sé ródhéanach? Is dócha go bhfuil. Mar tá cumas ann i gcónaí go mbeadh Bleá Cliath ábalta na scóranna sin a dh'fháilt. 3 10 le 0 6 fós anseo i bPáirc an Chrócaigh. Seilbh aige Abby Shields anois ón gcic amach anseo. Bleá Cliath ar fad imithe isteach lena chéile agus raghaidh Abby Shields fada leis an gcic amach seo. Contae na Mí socraithe. Cad a thitfidh amach anseo? Amuigh i lár na páirce atáimid leis an liathróid. É fachta ansan aige Aoibhín Cleary. Déanta go maith aici. Ag féachaint suas. Cén rogha a bheidh aici? Cuirfidh sí an liathróid seo i bhfearas arís. É Mary Kate Lynch a bhí ann. Ba cheart dom a rá. É fachta aige Mary Kate Lynch arís anseo. Caithfear an liathróid seo a chur i bhfearas anois. Seo chugainn an lánchúlaí. An féidir léi scór a dh'fháilt? Bhróig curtha leis an gceann san ach riail an bhuntáiste, ní raibh sé ann, a dúirt an réiteoir. Agus beidh iarracht anois anseo Emma Duggan scór eile a dh'fháilt anseo agus, bhuel, sinn ag druidim i dtreo 17 neomataí caite anseo sa darna leath. Agus cuma na maitheasa go dtí seo ar Áth Cliath. Tite chun deiridh anseo le cúpla neomat anuas ach, bhuel, clár na scór, sin é an áit a bheith chun cinn agus 3 10 le 0 6. Agus féachaint síos ar an liosta anseo, sna hionadaithe ar fad atá déanta anseo aige Shane McCormack, ní dóigh liom go bhfuil mórán ionadaithe fágtha aige, duine amháin eile, sin uile atá aige, Emma Duggan amach gearradh leis an gceann san agus an trasnán buailte istigh ansan ach iarracht caillte ansan aige Duggan scór a dh'fháilt. N'fheadar an raibh sí ag imeacht i gcomhair báide ansan, ní dóigh liom go raibh. Jennifer Dunne anois anseo ag teacht amach leis an liathróid, an-láidir nuair a chuireann sí an ceann síos, imeacht ag rith, an-chuid spáis anois aige Bleá Cliath, rud éigin a chruthú anseo, beirt fágtha istigh acu, Nicole Owens agus Hannah Tyrrell suas na páirce arís iad. An bhróig curtha síos aige Bleá Cliath. Jennifer Dunne, chuir sí tús leis an ngluaiseacht seo. Cuirfidh sí deireadh leis. Ní dhéanfaidh. Fós le Bleá Cliath teacht babhta bháide eile. Hetherton ag gearradh tríd. An gheobhaidh sí an ceathrú bháide? Ní gheobhaidh mar an ceann sin curtha thairis an dtrasnán aici. Scór eile faighte aige Bleá Cliath. An ceathrú scór sa darna leath aige Bleá Cliath. An ceann sin ag teacht ón lántosaí Niamh Hetherton ón imirt. Tá ceann eile faighte ansan acu. 18 neomataí caite anois nach mór sa darna leath anseo, 3 1 le 0 6. Cuma na maitheasa ar Bleá Cliath an aonú chraobh déag as a chéile a bhuachtaint anseo i gCúige Laighean. Ach fós an féidir le Emma Duggan agus Contae na Mí casadh éigint a chur ar an scéal? N'fheadar an bhfuil sé ródhéanach ach fós leanóimid an t-aicsean amuigh i lár na páirce anseo. Arís Nicole Owens anois ag cruthú fadhbanna anois. Ní tháinig sí isteach ansan tamaillín beag ó shin. Fós Grace Coss anois ag gearradh tríd anso. An féidir léi scór a dh'fháilt an scaoilfidh sí fé bhád anso. Monica McGurk ag faire liathróid ansan. Cosantóirí Contae na Mí arís ag an mbabhta deireanach. An féidir leo liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais ach bhuel bhí láimh leagtha ar an liathróid ansan aige Nicole Owens thíos ansan. Agus bhuel cad dúirt an réiteoir? Ó cheapas féin go raibh sé sin. Cheapas féin go mbeadh an liathróid sin ag teacht amach ach bhuel an ceann sin bhuel an duine dos na cosantóirí a chuir láimh ar an liathróid ansan ar an dtalamh agus beidh iarracht anois aige Carla Rowe scór a dh'fháilt anso ón gcic saor so. Gan aon strain in aon chor sinn ag féachaint ar an liosta 4 scór an taobh sa darna leath go dtí so. Beidh an cúigiú scór anois le teacht anso is dócha ó bhróig Carla Rowe, an ceann san curtha thairis an dtrasnán go maith ansan aige captaen an fhoireann anso. Ceann san ag teacht ón cic saor. Sinn ag faire air anso. Ionadaí eile á dhéanamh aige Bleá Cliath anso. Uimhir a 22 ansan, Chloe Darby ag teacht isteach agus cífimid cé bhfuil á thógaint amach anso acu. Níl éinne imithe fós. Sinéad Goldrick is dóigh liom atá ag teacht chun an líne anseo. B'é, sea, tá Sinéad Goldrick á thógaint amach. Sin é an líne leathchúil ar fad tógtha amach anseo. Agus, bhuel, isteach le Chloe Darby ansan. Cúpla athrú á dhéanamh aige Mick Bohan anois agus, bhuel, ag féachaint síos ar an liosta ansan, seachtar ar fad ag aimsiú na scóranna do Bhleá Cliath go dtí so sa chluiche seo. Monica McGurk amach leis an gcic amach, an sprioc aimsithe ansan amuigh i lár na páirce. Ach go raibh brú cruaidh chun an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Grace Coss ach é fós aige Máire O'Shaughnessy amuigh i lár na páirce. Rith maith déanta ansan aige amuigh i lár na páirce arís anso. Ah, sé sin caillte ansan aige Ciara Smyth. Caithfidh siad a bheith cúramach nuair a fhaigheann siad seilbh. Ach seilbh fachta thar n-ais aige Bleá Cliath babhta amháin eile. Ach liobarnach go maith arís aige Contae na Mí. Sin é an paiste go bhfuil siad i dtrioblóid amuigh i lár na páirce ansan. Gach aon bhabhta go dtagann siad amach leis an liathróid, cailleann siad an liathróid sa phaiste san den bpáirc. Ach Jess Tobin anois le seilbh anso do Bhleá Cliath. Is cuma difriúil anois ar fhoireann Bhleá Cliath anois leis na hionadaithe ar fad anso sa darna leath. An líne leathchúil sin ar fad tógtha amach acu. Sinéad Goldrick, Olwen Carey agus Lauren McGee an triúr acu san tógtha amach aige Bleá Cliath. Ach bhuel, is cuma san mar 3-12 le 0-6 is dócha go bhfuil sé i bhfad i bhfad ródhéanach anois do Chontae na Mí teacht aniar beag a dhéanamh. Ag féachaint síos ar na nótaí ón tseachtain seo imigh tharainn, bhuel, ní dócha go rabhamar ag súil go mbeadh an scór mór curtha suas aige Bleá Cliath arís anseo, 5-13 le 0-8 an tseachtain seo imigh tharainn. Ní fada uainn an scór céanna anois anseo i bPáirc an Chrócaigh. Marion Farrelly arís amach tríd na lámha, bhí buaireamh beag ádha ag baint leis sin. Farrelly leis an chiotóg, titeann sé seo istigh i mbéal an bháide agus gan aon strain in aon chor. An liathróid sin buaite thar n-ais aige Abby Shields agus an ceann sin buailte amach ansan le Joe Grace Coss amuigh i lár na páirce arís. Tháinig sí seo ag imirt go maith ó tháinig sí isteach. Tá sí ag rá le Mick Bohan, Táimse fós anso. Cuir ag imirt mé an chéad bhabhta eile. Níor thosaigh sí in aon chor ach í ag imirt go maith anso sa darna leath. Hetherton arís ag stiúradh na himeartha isteach i dtreo Hannah Tyrrell. Bhuaigh Hannah Tyrrell an liathróid i ndiaidh é fachta ansan aici. Í ag lorg anois spás chun an chiotóg sin a chur. Arís an ceann san curtha thairis an dtrasnán gach aon bhabhta a gheibheann sí liathróid ansan Hannah Tyrrell gheibheann sí scór ach ní babhta so gheobhaidh sí an ceann san caillte arís aige Contae na Mí ansan agus thiar ansan Carla Rowe, Jennifer Dunne, na laochanna móra atá aige Bleá Cliath ag stiúradh na himeartha anois anso sa darna leath, 3 12 curtha suas acu. Jennifer Dunne anois ana-láidir ar fad ar fad leis an chiotóg, an ceann san curtha ar dheis agus ar fóraoil aici. Agus beidh cic amach eile aige Monica McGurk tráthnóna agus Contae na Mí anois anso an t-am Ag titim uathu anso chun teacht aniar a dhéanamh. Tá sí ag gearradh leis an gcic amach anso. Sé sin fachta aige Aoibhín Cleary. Tá Aoibhín fós ag triailt anso rud éigin a dhéanamh do Chontae na Mí. Ceann san curtha chun cinn anso. An féidir leo scór éigin a dh'fháilt? An feadóg séidte ag an réiteoir. Babhta amháin eile. Bhí riail an bhuntáiste ansan ach ní dúirt sí faic in aon chor. Bhí Súncín sa drom ansan aige uimhir 4 ansan, Niamh Donlon. Ach beidh iarracht anois aige Emma Duggan rud éigin a chruthú anso. Sé na báidí anois atá ag teastáil anso do Contae na Mí. Caithfidh siad na báidí a dh'fháilt. Shane McCormack thíos ansan anois ag pleanáil is dócha don chéad chluiche eile sa chraobh. Beidh siad ag imeacht isteach sa ghrúpa anois. Tar éis é seo agus beidh sé ag súil is dócha taispeántas níos fearr a thabhairt sa ghrúpa san. Níl siad ag imirt rómhaith in aon chor anois sa tráthnóna. Ach creidiúint do Bhleá Cliath, iad ag imirt go hiontach ar fad an ceann san curtha thairis an dtrasnán ansin. Sin é an cúigiú scór anois sa darna leath. Is ag féachaint isteach ar na nótaí arís, ní fuaireadar ach dhá cheann sa chéad leath. Beidh siad ana-shásta go bhfuil 5 cinn fachta sa darna leath acu, 3 cinn os na ciceanna saora. Agus 2 cheann á n-imirt agus arís ceann eile buailte amach ansan aige Abby Shiels go saoráideach. Ní dóigh liom féin go raibh aon iarracht ar bháide in aon chor aige Contae na Mí sa chluiche seo. Is nach 8 iarracht ar bháide aige Bhaile Átha Cliath agus is mór an méid é. Caoimhe O'Connor fós ag teagmháil léi cóngarach don dtaobhlíne, an paiste sin amuigh ar an bpáirc agus an ceann san seolta isteach ansan i dtreo Grace Coss arís. An ngeobhaidh sí seilbh? Gheobhaidh. Cuma dainséarach anois anseo. Seo chugainn Nicole Owens ab é? Ní hea. Chloe Darby, Chloe Darby thairis an dtrasnán agus ceann eile aimsithe aige Baile Átha Cliath ansan. Is iad ag imirt anois aon slí gur maith leo mar tá an t-am á mheilt acu. Agus, bhuel, 7 neomataí go leith anois go dtí an feadóg deireanach anseo ar an bpáirc. Beidh an bonnán á shéideadh amuigh ar an bpáirc. Agus Ellen Gribben tar éis teacht isteach ansan, tar éis a bheith istigh sa bhosca phaca. Sé 10 neomataí caite istigh ansan aici. Agus amuigh i lár na páirce anois uimhir a 22 ansan Ashley McCabe. Don Mhí agus uimhir a 30 anois Kerry Cole ag gearradh tríd anso. Kerry Cole an féidir léi rud éigin a dh'fháilt? Cóngarach léi ansan Emma Duggan ab é? Kerry Cole caithfidh sí bróig a chur leis seo. Beidh iarracht ar bháide anso bí cinnte de. An ceann san buailte isteach arís aige Marion Farrelly. An mbeidh iarracht eile ar bháide anso againn? Caithfidh contae na Mí rud éigin a dh'fháilt. Emma Duggan, raibh sí ag gearradh agus thairis an dtrasnán. Bhí sí ag lorg báide ansan bí cinnte de san. Ach ceann eile curtha thairis an dtrasnán ag Emma Duggan. An ceathrú scór as a chéile faighte aige Emma Duggan anso sa darna leath. Sin é an fadhb is dócha. Níl na himreoirí eile ag seasamh suas chun na scóranna a dh'fháilt. Emma Duggan, ceathrú scór as a chéile, 5 scór aimsithe sa chluiche seo aici. Sé scór, ag féachaint síos ar na nótaí babhta amháin eile. Sé scór aimsithe aige Emma Duggan amach as 0-8. Is mór an méid é. Arís Baile Átha Cliath amuigh i lár na páirce. Ceann san caillte acu ansan is é faighte amuigh i lár na páirce aige Aoibhín Cleary, Emma Duggan taobh léi ag féachaint isteach go bhfuil Emma Duggan arís. Caithfidh Emma anois an ceann a chur fé ansan mar níl éinne istigh acu ag rith leis an liathróid. Ní féidir é sin a dhéanamh gach aon bhabhta go dtéann tú chun cinn agus bhí láimh eile leagtha isteach ansan aige Baile Átha Cliath. Bheadh sé suimiúil is dócha a bheith ag comhaireamh na ciceanna saora sa gcluiche seo. Baile Átha Cliath an-mhaith anso. Chun stop a chur leis na foirne nuair a bhíonn siad ag imeacht isteach i dtreo an bháide. Sin é an cúis an fhoireann is fearr sa tír i mbliana agus anuraidh. Agus an ceann san bhfuil praiseach déanta aige an liathróid san aige Emma Duggan. Agus ní rómhinic go mbíonn sé sin ráite, so ní féidir a bheith ag piocadh. Bhí ag imirt go hiontach ansan ag Contae na Mí sa darna leath. An t-aon duine amháin amuigh ar an bpáirc ag aimsiú na scóranna dóibh. Ceann amháin faighte aige Aoibhín Cleary sa darna leath ach ní mhothaigh sé sin aon chluiche duit. Suas leo amuigh i lár na páirce arís, bhfuil sé sin faighte arís aige Contae na Mí. Tá uimhir 3 ansan, Mary Kate Lynch anois ag oibriú píosa beag níos crua anois sa darna leath anso. Tá's acu go gcaithfidh siad na scóranna a dh'fháilt. Marion Farrelly anois ag gearradh tríd anso, cóngarach di Niamh Donnellan. Cad a dhéanfaidh Farrelly? Cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan. Bhí súnc sa drom ansan ach fós seilbh aige Baile Átha Cliath. Jennifer Dunne, imeacht leis an bhróig. An spás anois faighte aige Hannah Tyrrell. Féach air seo. Leithead na páirce anois á úsáid aige Hannah Tyrrell. Ní féidir faic stop a chur léi in aon chor. Suas na páirce arís í. Lámh in airde ag Niamh Hetherton le ciumhais na bróige. Féach air sin mar pas. An ceann san seolta isteach anseo ó Hetherton. Cuirfidh sí an ceann síos anseo. An scór ag teacht. An scór is fearr don gcluiche tráthnóna go dtí so. Bhuel, thairis an dtrasnán. Sin é an scór is fearr go dtí so sa chluiche seo. Ceann an-dheas curtha thairis an dtrasnán ansan. Ag Niamh Hetherton ansan do Bhaile Átha Cliath. 3, 14 anois le 0, 8. Bhíos ag féachaint síos ar mo leabhar ansan tamaillín beag ó shin is bhíos ag rá liom fhéinig ní gheobhaidh siad na scóranna céanna go bhfuaireadar an tseachtain seo imigh tharainn. 5, 13 a bhí curtha suas an tseachtain seo imigh tharainn ag Baile Átha Cliath. Bhuel, ní fada uathu an scór sin a dh'fháilt arís anso. Súnc sa drom ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Sin ag faire cúpla báide eile a dh'fháilt anso. Seo chugainn Marion Farrelly anois istigh sa chearnóig bheag. Scaoilfidh sí fé, ana-shábháilt aige Abby Shiels agus thairis an líne deiridh. Beidh cic 5 méadar is 40 againn ach, bhuel, i bhfad ródhéanach is dócha a bheith ag cruthú na fadhbanna do cosantóirí Bhaile Átha Cliath. 4 neomataí go leith anois sa chluiche seo le caitheamh againn. Beidh cic 45 anois anseo, cé á thógaint? Beimid ag faire thíos ansin cé a bheidh ag tógaint an cic seo. Emma Duggan, an liathróid aici, Aoibhín Cleary, BE ag tógaint an chinn, ní hea, Emma Duggan ag teacht amach chun é seo a thógaint. Bheifeá ag súil is dócha Emma Duggan a chaitheamh isteach ar imeall na cearnóige agus b'fhéidir báide a dh'fháilt. An ceann san tógtha gearr ansin, raghaidh sí ar ais i dtreo Duggan arís anso. Arís, cic saor eile géillte ansan acu Baile Átha Cliath. Emma Duggan anois, caithfidh sí an ceann seo isteach i dtreo Farrelly ach an glanta ansan ansan gan aon strain in aon chor. Beidh Leah Caffrey ansan agus Niamh Donnellan thiar ansan ag oibriú ana-chruaidh lena chéile. Agus, bhuel, Seo chugainn Ellen Gribben. Bhí 10 nóimeataí caite istigh sa bhosca peaca aige Ellen Gribben ansan. Ach, bhuel, tagtha isteach san imirt ach an liathróid caillte arís acu Contae na Mí. Imeacht ar an ionsaí. Niamh Gallogly imeacht suas na páirce. Marion Farrelly anois ag teagmháil léi ansan. Bhuel, bhfuil sé sin caillte ansan? Marion Farrelly. An ceann san, bhuel, cic saor géillte ansan. Réiteoir ag rá go raibh cic, cúpla cic saor eile géillte ansan. Marion Hayden atá. i bhfeighil an feadóg tráthnóna. Emma Duggan ag lorg duine éigin chun imeacht gearr anseo ach na cosantóirí agus na tosaithe ar fad casta timpeall istigh i mbéal an bháide. Raibh sí istigh sa bhosca? Bhuel, beidh duine éigin ag imeacht i mbun cainte tar éis é seo má gheibheann siad báide. An báideoir is mó is dócha a bheidh ag caint. Agus an-bhlocáil aige na cosantóirí thiar ansan. Emma Duggan ag triail báide éigin a chruthú anseo. 3 14 le 0 8. Tá's aici go bhfuil an cluiche seo is dócha imithe uathu. Jennifer Dunne ansan. Bhí stracadh ar a geansaí ansan. Agus Jennifer Dunne anois ag féachaint chun cinn leis an liathróid agus an cluiche seo is dócha. Tá deireadh linn is dócha. 3 nóimeataí le dul. Go dtí an bonnán deireanach agus Baile Átha Cliath. Gan aon straon in aon chor amuigh i lár na páirce arís anseo. Carla Rowe fós ag rith amuigh i lár na páirce ansan. An-imreoir. An-imreoir ar fad ar fad. Isteach i dtreo Hannah, ní Hannah bhíos chun a rá gur Hannah Tyrrell a bhí ann ach ní Niamh Hetherton atá ann an babhta seo. An paiste san den bpáirc cinnte tá sé feicthe 1,000 babhta againn is dócha Hannah Tyrrell a bheith sa phaiste san. Nicole Owens anois an féidir léi scór a dh'fháil. Tháinig sí isteach ansan cúpla nóimeat ó shin. An-chleasaíocht ansan ag Nicole Owens agus tá ceann eile fachta ansan aici. Baile Átha Cliath bhuel, 3 15 le 0 8. Sin é an naoú, naoú duine anois do Bhaile Átha Cliath tar éis na scóranna a dh'fháilt sa chluiche seo. Beidh Mick Bohan ana-shásta leis sin. Cuma dainséarach ar Bhaile Átha Cliath i mbliana sa chraobh. Bhíodar ag imirt sa sraith. Bhíodar ag imirt ceart go leor. Ní bheadh éinne is dócha ag súil cén sórt imirt a bheadh acu tar éis buachtaint an bhliain seo caite. Bhuel, sea, nuair a thosnaigh an chraobh, thosnaigh Bleá Cliath, scóranna mór millteach curtha suas i gCraobh Laighean acu. Tá siad ag súil anois ceann eile a dh'fháilt anseo. Hetherton ag gearradh tríd, an scaoilfidh sí an bháide? An ceann san curtha thairis an dtrasnán, an bhfuil? Tá an brat bán imeacht in airde babhta amháin eile. Niamh Hetherton an babhta san agus scór eile aimsithe aige Bleá Cliath. Go saoráideach anois. 3, 12 ag féachaint síos anseo, fachta ón imirt aige Bleá Cliath. Beidh siad ana, ana-shásta leis sin. Agus ag féachaint síos ar Contae na Mí, tá obair le déanamh aige Shane McCormack anois i gceann cúpla seachtain anois. Beidh siad amuigh arís i gcraobh, sa chraobh mhór. Tá obair le déanamh aige. Crot éigin a chur orthu. Beidh siad dainséarach, bí cinnte de san, ní hiarrann. Fhoireann an-mhaith acu. Caoimhe O'Connor amach leis an bhróig. Isteach i dtreo. B'é Chloe Darby atá istigh ansan. Scór fachta ag Darby an gheobhaidh sí ag lorg ceann eile. Arís Hetherton ag cruthú na fadhbanna anso do Bhleá Cliath. Amach leis an gciotóg. Níl casadh beag déanta ansan aici. Bhfuil an tríú ceann as a chéile fachta acu? Tá. Tá ceann eile fachta ag Niamh Hetherton. Níl aon fhaid in aon chor ar tosaithe Bhleá Cliath anso sa darna leath. Agus, bhuel, 30 soicind le dul sa chluiche seo. Agus cic saor eile géillte ansan. Marion Hayden, féachaint síos ar an gclog. Ní fada uainn an bonnán anois anseo, beidh an aonú chraobh déag. Aonú chraobh déag as a chéile buaite aige Bleá Cliath. Tá mé ag faire ar Emma Duggan ansan, tá sí ar leathchos amuigh ar an bpáirc go dtí seo. Beidh iarracht eile ar bháide anseo againn. Cad a thitfidh amach anseo? Ah, agus ana-mhaith déanta go hiontach ag Abby Shields an liathróid san a ghlanadh agus an bonnán deiridh séidte anseo i bPáirc an Chrócaigh do sa chluiche seo, cluiche ceannais Craobh Laighean agus, bhuel, na seaimpíní arís tráthnóna, Bleá Cliath agus ana-chluiche imeartha sa chluiche seo acu, 3, 12 ón imirt fachta acu. Agus cad é mar thaispeántas aige tosaithe Bhaile Átha Cliath. 3, 17 fachta acu sa chluiche seo, 0, 8 fachta aige Contae na Mí. Leath dos na scóranna sin ag teacht ós na ciceanna saora dóibh. Ach, bhuel, Emma Duggan ag aimsiú na cuid is mó dóibh. An t-aon duine amháin is dócha a bhí ar chlár na scór acu bhí Aoibhín Cleary agus Ciara Smyth ábalta cúpla scór a dh'fháilt chomh maith. 3 cinn curtha ar fóraoil, sin eile sa chluiche seo aige Bhaile Átha Cliath. Deireann sé sin cén sórt cluiche libh aige baile, cén sórt cluiche a bhí againn. Bhí Bleá Cliath ag imirt go hiontach ar fad ar fad tráthnóna seo. Is iad ag féachaint ana-dhainséarach, is iad ag dul isteach sa chraobh mhór anois i gceann coicíse agus, bhuel, siad Bleá Cliath a bheidh ag dul isteach ansan mar rogha an údair is dócha, tar éis an méid a dheineadar an bhliain seo caite. Ag féachaint síos ar na scóranna seo, thosnaíodar go hiontach ar fad. Carla Tyrrell a thosnaigh le dhá scór as a chéile do Bhleá Cliath agus ansan thosnaigh Carla Rowe le báide agus ceann eile ón imirt, 1-1 aimsithe ansan aici i bpaiste an-luachmhar do Bhleá Cliath sa chéad leath tar éis 10 neomataí agus bhí, bhuel, féachaint síos ar na nótaí. Jennifer Dunne le scór, Lauren McGee le scór, Orla Nolan le scór, ceann eile ó Olwen Carey. Na scóranna á chur suas aige Bleá Cliath gach aon bpaiste amuigh ar an bpáirc. Isteach sa darna leath, Hannah Tyrrell arís ansan, Carla Rowe, ceann eile, báide ó Caoimhe O'Connor, báide eile fachta ansan acu. Tháinig na t-ionadaithe isteach ansan, Chloe Darby le scór do Bhleá Cliath, Nicole Owens le ceann eile, iad ag féachaint an-dhainséarach ar fad. Is ní fada uainn anois go mbeidh captaen an fhoireann, Carla Rowe, amach síos chun an cup a dh'ardú. Í thíos ansan ag caint le Mick Bohan chun cúpla nóta is dócha a scríobh síos. Agus iad ag cuma na maitheasa ar Bhleá Cliath is iad amach chun cinn anso sa chraobh. Contae na Mí, beidh obair le déanamh aige Shane McCormack anois, tá coicíos oibre os a chomhair amach ach beidh cinnte de san go mbeidh siad san ag féachaint ar an gcraobh agus, bhuel, beidh siad san dainséarach isteach sa chraobh. Agus, bhuel, cuma an-dhainséarach ar Bhleá Cliath. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an gcluiche seo ag baile. Táimid ag fanacht anois anso le Carla Rowe chun an cupa seo a dh'ardú thíos ansan i bPáirc an Chrócaigh. I'd like to also thank Baile Átha Cliath fós amuigh ar an bpáirc anseo ag ceiliúradh agus iad ana-shásta ar fad ar fad tar éis an bua mór anseo ar Chontae na Mí. Agus bhuel, go raibh míle maith agaibh ar fad ag baile anseo as a bheith ag féachaint orainn inniu anseo i bPáirc an Chrócaigh agus tá súil againn go mbeidh an Domhnach ana-dheas ar fad agaibh ag baile. 20 slat amach ón mbáide ach cóngarach don líne deiridh ach í faighte anois aige Smith. Tá sí seo ag déanamh dainséar. An-chuid dainséar sa chluiche seo go dtí seo. Ciara Smith í ag imirt go hiontach ar fad. Agus, bhuel, Kate Sullivan anois teacht ar an gciotóig anseo. Hannah Tyrrell agus an ceann san ag féachaint go maith ar fad. Tá sé déanta 1,000 babhta aici agus thairis an dtrasnán ansan a thabhairt do Bhaile Átha Cliath nuair a bhíonn siad ag dul chun cinn. Hannah Tyrrell, fuair sí ceann ana-dheas tamaillín beag ó shin, bhfuil ceann eile le teacht anseo? An ceann san imithe thairis an dtrasnán ach an scór eile. Caoimhe O'Connor anois imeacht ar an ionsaí agus á rith ar ais anseo le Caoimhe O'Connor. Cuma dainséarach ar seo, scaoilfidh sí fé bháide anseo. Seo an tríú babhta, tá siad gaibhte isteach ansan agus saor atá siad san. É faighte anois aige Hannah Tyrrell anois anseo. Scaoilfidh sí fé, chuir sí an cic saor amú ansan tamaillín beag ó shin ach ní dhéanfaidh sí an babhta san é ráite agam. Níl ach duine amháin thiar anois, Jennifer Dunne anois ag gearradh isteach anseo. Beidh seans ar chúl anseo againn. Jennifer Dunne imeacht isteach an féidir léi dorn a chur leis sin agus an tarna cúl faighte aige. Ach Kate Sullivan ag déanamh go hiontach ar fad. Socróidh sí síos chun scór a dh'fháilt. Hannah Tyrrell ag teacht ar an gciotóig ach é déanta 1,000 babhta aici agus é déanta babhta amháin eile aici. Curtha thairis an uimhir 7 Áth Cliath. Féach an áit go bhfuil siad amuigh ar an bpáirc. Suas na páirce ar aghaidh siad. Lauren McGee ag lorg scór. Tá cuma na maitheasa ar an gceann san. Tá ceann eile faighte aige Bleá Cliath agus imeall na cearnóige, Niamh Hetherton, an dtógfaidh sí scór éigin? Hannah Tyrrell arís ag iompú na liathróide. An-bhlocáil thiar ansan ar an líne ansan arís ag siad anso. Beidh iarracht eile ar bháide anso. Bhfuil an tríú ceann le teacht anso? Ana-shábháilte istigh ansan. Cóngarach don líne. An polla buailte istigh agus an tríú babhta ansan ach é críochnaithe isteach sa chúl ag an naoú babhta tráthnóna go bhfuil sé imithe isteach ansan den bpaiste seo amuigh ar an bpáirc. Bhfuil an ceathrú báide le teacht? Níl. Glanta amach arís aige cosantóirí Ná faic in aon chor. Emma Duggan anois ag gearradh tríd Aoibhín Cleary anois don chéad bhabhta tráthnóna. Caithfidh siad scór a dh'fháilt anso. Ba cheart go mbeadh báide tagtha amach ansan ach níl. An ceann sin curtha ana leath. Ceann sin buailte isteach aige Emma Duggan. Tá a dhóthain de sin aici. Bhfuil? Tá. An ceann sin curtha thairis an dtrasnán aici. Aon chor déanta go maith aige Orla Mallon. An seilbh sin a dh'fháilt. Emma Duggan anois. 20 slat amach ón mbáide. Caithfidh sí rud éigin a chruthú anso agus ceann eile curtha thairis an dtrasnán aige Emma Duggan agus ciumhais na bróige. Féach air sin mar pas. An ceann sin seolta isteach anseo ó Hetherton. Cuirfidh sí an ceann síos anseo, an scór ag teacht, an scór is fearr den gcluiche tráthnóna go dtí so, bhfuil, thairis an dtrasnán.